A city on the verge of greatness. A new type of city, based not on the man, but on the automobile. The car. The symbol of freedom and vitality. Where every man can own his own home, and have room to breathe, and not be overlooked by his neighbors. A city where a man's home is his castle. A quarter acre of the dream made possible by victory. A city of opportunists. A city of dreams, where Hollywood will shape the thoughts and desires of the entire planet. A city of pioneers. A city of dreamers. A city of undercurrents, where not everything is as it seems. A 20th century city that will become a model for the world. A city that has no boundaries, that will stretch as far as the eye can see. In the Marine Corps, you deal with the chain of command. Mistakes get made, but you deal with them. You know what you're fighting for, and that you're on the same team. But dealing with corruption is like chasing shadows. You never know whether the guy you're talking to is on the pad, or whether it's your partner, or maybe even the watch commander. So who do you trust, Cole? I made up my mind a long time ago. KGBL calling caller 14 Adam. 14 Adam, come in. Go ahead, KGPL. 14 Adam, see the detective, an ambulance shooting at 6th and Industrial Street. Unit 16 William requests uniforms for an evidence search. 14 Adam, code 2. Roger, 14 Adam en route. Investiga qué. Estadísticas. Progreso del juego. Rango actual 1 de 20. Golpes. Bueno. Here we go again. Mierda. They don't request uniforms Pantalla, for chocamos. evidence search unless there's some kind of catch. Ever the optimist. From the beam of sunshine himself. Escenario del crimen en el callejón 22. Floyd Rose, homicide. You might back up? Yes, sir. Phelps and Dunn, Wilshire Division. We had a shooting took place down this alleyway. We have the Vic, Scooter Payton, a Negro male bagged up and on his way to Central Morgue. Witness says a tall white guy, our shooter, put 2 in the Vic's head and then threw his piece. I need you guys to try and recover the gat. You want us to look anywhere in particular? Give it your best shot, guys. The dead guy's a lowlife. I'm not expecting any miracles. If we recover the weapon? Bag it and return it to technical services. You hurry up, Floyd. We I'm got outta places here. to be. Happy hunting. This is a fist hump. Tiene lax. Just going through the motions. Probably right. Let's just get it over and done. Lax. All right, have it your way. We'll search right up to the back wall. If you still don't come up with anything, come find me and we'll talk it out. 2 heads are always better than 1.
peina los escenarios para descubrir qué cosa. La música gradualmente va a indicar que todas las pistas en un lugar han sido descubiertas. Los tonos musicales de la vibración y el icono de una lupa se usan para indicar. Los indicadores de pistas ayudan a la investigación, pero se activar la metal de igualdad de eso. It's not my job to pick through other people's trash. Escena del crimen. What have you got, Phelps? Anything? O sea que estas son. Se oye un repique, se nota una I tell you, vibración, I'm aparece jinxed. con I una always get lupa landed with this crap. para investigar. Ah. Ahí está. Shooter put him up against Mancha the de wall sangre. and El blew his asesino le brains puso out. contra la pared y le volvió a Hell of a tapar. way to go. Una nueva manera de irse. Doesn't really matter how you go. Once you're Inspeccionar. gone. Don't get all deep on me, No sé por Phelps. qué está dando lax. Lacto. Una pistola. Ralph, there's something on the rooftop. How the hell did you see that? A reflection in the window. Looks like it might be our weapon. I'm gonna see if I can find a way up there. All right, don't hurt yourself. Bueno. The gun's up on the roof, right? No sé. Hacer un tubo de desagüe para trepar. Ah, por este. Acá hay más. Algo. No sé por qué dar lag. No lo sé. What kind of chumps do these homicide guys think we are? Si yo no repito, no está vibración para ese icono. Repique. Ralph, with me. When I'm done. Eso es automático. Automatic. How you doing, Cole? Found it yet? I don't even want to think about what that's. ¿Qué anima que es ese olor? El olor. Una pistola. Al reflejo. Hola. Cierto. ¿Qué tal, Daniel Durán? ¿Cómo estamos? ¿Cómo estamos? No sé si se escucha bien mi voz. Ay, en fin. Me está dando la opción. Para manipular. Ah. ¿Y? ¿Qué hago? No? Mantén esa Daniel posición Durán. cuando note una El audio está vibración. Ah, gracias. Ah, Smith & Wesson, Smith serial Wesson. S71893. Para seguir investigando. ¿Y ahí? 2 rounds fired. Lo disparé en un lugar de Instead of echarle a dropping la it down a candelilla de drain, our nuestro shooter hombre de hoisted it lanza up aquí here. arriba. Interesting What guy. the fuck. Pero We should follow up on this si la now pista before antes de the que bird intente tries to largarse leave la... town. Pero ¿cómo va a tocar la pistola sin guantes? ¿Sí? No soy policía, pero creo que no debería ser así. ¿Y acá? Pista. Es directo de ahí. Tenemos el arma. Volvamos al central, quizás no You show some initiative, Ralph, and see if we can come up with an owner. That's a long shot, Cole. It's a pretty fancy gun. You know a local gun store? Sure. There's a place a couple of blocks from here. Objetivo, investiga en la armería. ¿Dónde está la armería? Are you sure about this? Soy un repique, una No harm in doing some digging. lupa. The suits didn't seem to give much of a damn. Such a little Boy Scout, Cole. You can't wait to get out of that uniform, can you? Ya está ya. You'd rather round up drunks and help old ladies across the road? I'd rather get through the day without the captain's foot up my ass.
It'll be Daniel fine, Duran. Ralph. You worry too Es much. que el juego está ambientada en otra época, por eso no usa guantes. Ah, cierto, cierto. Tenés razón, 1940 creo que está bien. Pero pensé por lo menos cualquier guante, no sé, cualquier clase de guante hubiera puesto. Mira una botella. I doubt it. Manipular. ¿Sí? No todos los objetos resultan pertinentes. Ah. Qué imbécil. Qué imbécil, man. El peor policía del mundo, ¿eh? Se oye un repique, se nota una vibración al parecer. Bueno, rajado acá entonces. Si subo. También me da lag el juego, no sé por qué decir lag chiquitito, pero tironcitos. Y no me gusta. Tampoco. ¿Será que puedo saltar? Despierta Cole. O sea, yo soy Cole. No, rajado acá ando. Daniel Duran. ¿De qué trata el caso? Es que conozco el juego pero no lo he jugado. Y estamos dos. Yo tampoco no sé. Vine acá no que hubo tiroteo, no sé, algo así. Asesinato, no sé de quién. Y vine a investigar acá. Yo la primera vez que jugué este juego. Te juro. Siempre yo escuché de este juego, pero nunca le di oportunidad. Ahora, como que era juego de Rockstar, me animé a jugar. Bueno, no sé. ¿Dónde está mi socio? Socio. Sí puede ser que tenga algo. No good to me. No me sirve. Bueno. ¿Y acá? Este puede ser. Optimistic, Cole. Optimista Cole. ¿Y este? Esa información por ha hecho que pueda no estar relacionado tu investigación. Pulsa para dar la noticia. Dr. Fontaine, could I have a Puedo word? hablar con Of usted. course, young man. I really enjoyed your lecture, Doctor. Psychiatry seems to have a tremendous amount to offer. Why, thank you. I'm always happy to receive acknowledgement for my work. The mind is the last great mystery in medicine. Are you thinking of specializing, Mr. Sheldon, or Courtney Sheldon. I'm only in second year, Doctor. They fast-tracked me a year because of my experience during the war. Ah, That's what I wanted to talk to you about. Battle fatigue and collapse under duress. Can it be helped? I would say yes, given the right set of circumstances. Trauma forces the mind to close down, retreat in on itself. We try to find ways to unlock the mind again through a combination of therapy and drug treatment. Hypnosis and therapy are powerful tools in the right hands, Sheldon. I've been to visit some of the guys at the VA hospital. A good friend of mine, he's so far away. It's like he's wandering We around. went through a lot together. Yes, Doctor. Give me his details and I'll make a prognosis. I have a number of clinics Daniel in Duran. Los Angeles, Courtney. Si el juego es de Rockstar, lo único que más o menos sé es que el protagonista estuvo en la Segunda Guerra Mundial y después de volver se volvió detective. Is that a deal? Is it ever? Ah, ya. Mira, ni idea tenía eso. I'm not promising a cure, Courtney. Veo que no le estoy dando importancia a la historia. O sea, quería más bien por la jugabilidad estoy jugando. O sea que he visto que tenía buena reseña. Entonces, a probar un poco.
Si me gusta, voy a terminar el juego. Si es que se puede terminar, porque he visto el mapa que es enorme. Enorme. Pericos recogidos 1 de 3. Bueno, mi amigo no sé dónde coñazo se fue, pero... Armería. Yo no sé dónde queda la armería. Ah, acá hay algo. Pero creo que no va a ser bien. No creo que esto vaya a ayudar. ¿Y acá? A la vida no decía ahí. I don't think so. Creo que no. Bueno. ¿Qué pasa si me subo y me voy? No sé también. ¿O me está esperando allá? Por acá ya no es la escena del crimen. Acá. Al menos acá. No se puede usar el auto. Ah, no, acá no. ¿Será que puedo subir acá? Ay, me asustó. What are you? The gun store's up on Central Avenue, Cole. Are we going? ¿Qué opina? Dice. ¿Qué opina de qué? Bueno. Salte. No sé. Me voy. Ni idea tengo acá qué hacer. Ni idiota. A ver si me rasgo acá. Bueno, armería me dice. Volver atrás. Persona, pista, lugar, intuición, metido del caso. Te juro que no sé. Armería. ¿Me falta armería o qué onda? Bueno. Mapa. ¿Dónde voy? Mira el mapa que tiene. Este es fijar un lugar con destino actual. Ah, acá me tengo que ir. Ahí está. Mira mira el mapa. De la gran 7. No, mira que todo está... Ah, no, creo que eso ya no se puede. O se habilite después. No creo nomás, o sí. Mira el mapa que tiene. Enorme. Bueno, me voy ahí. Armería. Ahí. El peor policía casi le chocó. No sé por qué le estoy metiendo ahí sirenazo. Daniel Durán. ¿Y eso qué te falta explorar? Sí, exactamente. Una locura su mapa. Una locura. Policía más loco. ¿Eh? ¡Ay! Así. Policía más loco. ¿Y eso? Ah, yo pensé que se le cayó el combustible, chorreó. Armería 2234. Hasta ahora parece interesante el juego. Puedes abrir la puerta con pomo dorado. ¿Cómo que pomo? Officers Phelps and ¿Qué es eso?
Can you tell us anything about this ¿Qué guy? puede decirnos este revólver? Model 27, registered Magnum. Chambered for .357, nickel plated with pearl grips. Same gun used by General Patton. You're not suggesting he's the owner? No, I'm not. You seem to know a lot about the weapon. I ought to. I sold it. You know, this piece will stop a rhino. These babies are only available special order. Here's my Smith & Wesson order book. You mind if I take a look? Be my guest. This is about something bad, right? Pedidos. Model 27 with pearl grips, Cole. You see it on there? 24 níquel, cacha de palisandro a cuadro. ¿Qué carajo? Te juro que me perdí. Me perdí. ¿A quién tenía que buscarla? ¿Qué me dijo el tipo? Daniel Duran. He visto que a veces para interrogar tienes la opción de ser pacifista o amenazar con violencia. ¿En serio? Está bueno entonces. Walter. ¿Por qué hago así? Bueno, no sé qué para qué es. No me acuerdo qué tenía que ser. Pedidos. 24 níquel cache de palisandro a cuadro. Ceros. Ah, no sé. No sé. No sé qué me... ¿Esto? Pedir un arma, ¿verdad? Ok. Yo porque entro nomás ya. Soy policía, pero tampoco la... Boludé. Entrar a casa ajena así. Bueno. Bueno. ¿Esto? Daniel Duran. Tienes que buscar el arma en los pedidos. Sí, ya me di cuenta. El tema es que no sé cuál. ¿Qué arma era? Daniel Duran. O sea, buscar quién ha comprado un arma parecida. O sea, el 24. ¿Cómo se...? Niquelado... Cacha, ¿no era ese? O sea, el nombre del tipo para saber, pero el tema es diario. Vamos a ver. El arma. Modelo 27 con cachas perladas. Col, ¿lo ves? Modelo 27 dice. Ah, acá está. Daniel Duran. Métete en la libreta del policía. Y creo que ya encontré, mira. Este creo que es. Wattin. No. El calibre 27 dijo. Níquel cacha escuadrada de Nogal. Porque no hay otro 27 y este 20 es el único 27. O sea que Norte Serrano 335 Taylor para seleccionar. Bueno, coñazo. Ahí está. Pistas. Revólver Smith y Wesson. Y este de niquelado cacha perla número 71893, 2 disparos. Número... ¿qué? 71893 o 571. ¿Qué pasó acá? ¿Cómo salió uno? 571.
571 o cómo era. ¿O qué? ¿O en número? 170. Ah, este, ¿verdad? Acá está. We're in luck. Ahí Errol Schroeder, está. 203 South Glass Street. Ordered the gun Ha in habido February suerte, 46. Roll 203. Thanks, you've been a big help. Anytime. De nada, encantado que Always llegara happy la to help out policía. the Gracias, LAPD. chao. El peor policía del mundo. Do we call it in? Let's see if Ni he's at sabe home. leer. Ni Only se the gun acuerda doesn't que prove he pulled anotó. the trigger. Okay. In for a I penny, like- in for a pound. Lead the way, Winning. Gunderson. Apartamento de... ¿Cómo se lee? Shredder. Shredder. Ahí está. No. ¿Fuera? ¿Cómo? Ahí mapa. Mapa. Daniel Duran. De vaquero a policía. Cierto. Estoy avanzando en el tiempo. No más eso. ¡Epa! Peor policía ahí, se va por la vereda. Ah, la miércoles, pica. Digo que tengo que adivinar la ruta, no me marca la ruta. En su totalidad. ¿Qué estoy haciendo? Now that wasn't so hard, was it? Just because we're in uniform doesn't mean we can't use our Miércoles. initiative. I guess so. Seems a little... No se puede marcar así. No es acá. Ah, sí, bueno, creo que se puede. Bueno, too good to be true. Bueno, me voy. One-of-a-kind murder weapon bought locally using a real name. If Schroeder's our shooter, he's no criminal mastermind. Most of them aren't. That's why they get caught. Acá. 2 out of every Creo que 3 era. crimes are done on impulse. Another fact from the Phelps Creo que era. Encyclopedia of Thin Air. You really are fooling. ¿Será que más adelante se puede agarrar? ¿Dónde voy? ¿Qué estoy haciendo? Mierda. Daniel Duran. Con la A no te deja. ¿Con la A no te deja? O sea, con el teclado. Porque estoy jugando con el control ahora. Creo que me estoy yendo bien. No. Era por arriba. ¿Y cómo me subo arriba? Ah. Ah, es para girar en el teclado. Oh. Ah, no. Cierto, Daniel acá Duran. del selección. El botón que dice destino. Ah, pero sí le pongo yo así. Pero... ¿Viste? Me marca la banderita. Y si le pongo aparte... ¿Esto qué es? Ah, la armería. Capaz ahí me marca. No me marca tampoco. Digo que tengo que adivinar. Voy para acá. Porque yo soy policía, el policía puede entrar a donde quiera. Uy. Está muy importante. ¿Acá? Sí, acá. Acá es mi amigo. Acá es mi amiguito. Daniel Duran. Entonces el juego no tiene para marcar ruta. Y por lo visto no. Solamente medio que tiene que adivinar. O sea, te da el marcador de dónde irte. De ahí dónde mismo entrar y eso. Para que sea más específico, no. ¿Y yo por qué vine acá? No sé por qué el peor policía. Estamos hablando del peor. Puedes abrir la puerta con pomo dorado. ¿Qué es el pomo? Daniel Duran. Te toca aprenderte la ciudad, jajaja. Sí. Imagínate con lo grande que es. Vehículo desbloqueado. 3 de 95.
cuando... Bueno, era ahí. Pensé en el auto. Cada pelotudo llegado. Departamento de Shredder. Bueno, la dupla, acá estamos. Vamos a fijarnos en pasar la ruta porque... Ay, cuidado, cuidado, que te puedo arrestar. ¡Epa! Miércoles. ¿Acá era? ¿O no era acá? ¿Acá? Inspecciona un buzón para descubrir el número. ¿Qué? Schroeder, apartment 2. Apartamento 2. Me está gustando el juego legalmente. Se voy a probar. Vamos a entrar. Daniel Duran. ¿Cómo es manija, creo? Ah. Gracias. Eran 7. What do you guys want? I'm Officer Cole Phelps. This is Officer Dunn, Wilshire Division. You're the owner of a Smith & Wesson Model 27, nickel-plated with pearl grips? I might be. What of it? Then you'll be surprised to know that Scooter Payton was murdered tonight with your gun. You're out of your mind. Scooter? He works for me. I have that gun here in my drawer. What the fuck is going on here? You're under arrest, Schroeder. Cuff him, Ralph. No way. You're not taking me down for this. A la gran, ¿eh? ¿Cómo pego? ¡Pégale! ¡Ay! Miércoles. Me hizo volar el sombrero, digo, el gorro, lo que sea. Pégalo, bloquear. Bloquear. Eva, ¿eh? ¿Te gustó? ¿Te gusta? ¿Te gusta? ¿Pero qué? Pues resiste un montón, tipo. Me hizo volar ahí un... Apenas lo he notado, me ha pillado con la guardia baja. Registro el departamento de Shredder. ¿Mi gorra? Ah, puedo alzar. Bueno. Bueno, peina los escenarios. Oye, el peine. Seguir investigando. Daniel Duran. Mike Tyson te dicen. El Mike Tyson, el peor Mike Tyson. Pues ahora pasar página. Dalve, ¿qué? Libreta de Shredder. Una lista de nombres y una serie de números. Floyd Rose's name is in this Floyd book. Rose. Phelps, we can come out of this all bright and shiny with a commendation. Or stick our schlongs in a hornet's nest. Call it in, partner. And leave the book where you found it. Ya con las pistas. Ya con las huellas dactilares. Un follón. Una folladera. You dumb fucking sons of bitches, get in this line now before I lose my temper. Excuse me, Sergeant, but... Excuse me? Fuck you. You say another word and I'll break your fucking head and have you in the brig. Some of us are here for... I know why you're here, asswipe. I'm having a bad day, Private. Some people don't seem to want to get on this bus. Didn't ask for your help. He didn't ask for your help. Can you believe this guy? Who are you two? Abbott and Costello? We're here for OCS, Sergeant. So it's the three fucking stooges and you're here for OCS. God help this fucking country and the USMC. The Japanese will do the world a favor and kill you quickly. All three of you are on report. What are your fucking names? O sea que está recordando. Merrill. Para irse, cuando eso. Any other gentlemen for OCS? OCS is at Elliott. You take the Camp Elliott bus over there. This bus is for MCRD. This bus is for men who want to fight.
Armado y peligroso. Well, you picked the right place, Cole. A city that needed an honest cop like a thirsty man needed water. You'd heard the stories, but you weren't interested. You were here to fight the good fight, solve cases, right wrongs. The force is like politics. There's no sitting on the fence. You have to choose sides. A brown paper envelope or a Greyhound ticket to Palookaville. It could only ever end one way. All units to 211 in progress and shots fired at Westlake Savings and Loan, 1415 West 3rd Street. Unit to handle identifying code 3. We'll take that. It's only a couple blocks from here. 14 Adam calling KGPL. We'll handle the 211. Roger that, 14 Adam. Be advised, suspects are armed and dangerous. Roger KGPL. 14 Adam en route. Reduce a los sospechosos del robo. No me gusta para nada esos tironcitos que da. Lastimosamente. Salga. Vamos preso, muchacho. ¿Y qué? ¿Qué? Tampoco. ¿Y ahora? Abrir. ¿Qué? What the fuck? Ay, lo puedo con el cursor. ¡Tía! Se le volé la cabeza. ¡Ay! Acaba de salir, creo. ¡Salga! ¿O no va a salir? Ahí está. ¿Sí? ¡Salga! Ahí está, al fin. Corro así. ¿Pero cómo se cubre? ¡Ay! ¡No! ¿Qué está pasando? ¿Por qué se hay? ¡Mamma mía! Me hizo volar el... Me hizo volar. Miércoles. ¿Cómo recargo? Van a ir directo. Ah, se rompe. ¿Tengo vida? ¿No tengo vida o qué? That's it? We got them all? I think we got them, Cole. Ah, redondo recarga. Teniente Hopkins dice que cuando yo mano a la escopeta no me daría, parece que no pasa nada. Yo me alegro de que me cubrieras. Me cubriera y no hiciste nada. Mi compañero imposible. ¡Ah! ¿Y mi gorra? ¡Mi gorra! Bueno, recuerdo cuando me fui en la guerra y no le maté a nadie. Una oportunidad así solo se presenta una vez en la vida, Hank. Tengo que aprovecharla. Los japos. Thinking of taking on a company of the Emperor's finest single-handed? You don't seem the Sergeant York type to me. When I need your opinion, Kelso, I'll ask for it. They talk about officers like you in boot camp, Cole. They call it the Custer syndrome. Guys who go around dreaming of fame and glory and getting all of their men killed in the process. Our duty is to lead, Kelso. And their duty is to die for your wonderful future? Brown Derby. Cole Phelps and Jack Kelso. With some people, it's as simple as chemistry. Two guys who should have been friends, but their personalities got in the way. Mi gorra se quedó ahí. A good guy, wound way too ¿Quién me repone eso? And Kelso, a quiet man who could never walk away from a fight. Well, it's a shame you don't like to talk about it, Cole. Ralph, friends who want to stay friends don't discuss religion or politics. In my case, you can add the war to that. I know that, Mom. Wendell Bowers. I put him away before he jumped parole.
Get after him, Phelps. I'll head him off in the car. Ahora. ¿Me fue? Dios mío. ¡Opa! ¿Qué fue eso? ¿Será el alcanzo? ¿Será el alcance? Bower, alto ahí. Bower. Vamos a tirarle los pies, lo que sea. ¡No! Pero... ¿Arriba no aprieto? Ah, arriba no aprieto. Así que tenía que girar en 3D. ¿Dónde? Atrás. Ahí. ¿Salto? No te puedo creer. It's over, Bowers! You assholes already screwed me once. Give it up, Bowers! There's nowhere left to go! Olor, amigo. We've got the place to ourselves. Vamos. Eso. Tome más, ¿eh? How you doing, Wendell? Your parole officer's feeling lonely. He's got a hole in his life for an asshole. ¿Por qué no uso mi arma? You can make it up to him in 10 years' time. Watch your head. This hump will be back in the Iron Hotel by tomorrow night. Nice work, Cole. You run track in high school? Atletismo. No es atletismo que pasa que en la guerra nos corrían. Part of the tradition of the Marine Corps and being an officer in the Marine Corps is the ability to make tough decisions. The right decision is not always the popular one. The right decision will get the men you care about killed. These ratings and your ability to give them frankly and truthfully directly affect your chances of successfully becoming a Marine officer. Candidate Phelps, you have the floor. Esprit de Corps, Merrill, 10. Franklin, 8. Weiss, 8. Donahoe, 6. Kowalski, 6. Hudson, 5. Kelso, 2. Leadership, Donahoe, 8. Franklin, 7. Merrill, 6. Kowalski, 6. Weiss, 5. Hudson, 5. Kelso, 1. Candidate Kelso! I'm sorry, Captain, but I joined the Marine Corps to fight the enemy, not get involved in this schoolboy chicken shit. Kelso, in my office, now! ¿Qué pasó, man? For every cop, there's the case that makes you. Gives you that leg up. Gets you recognized as the shining new star. Daniel Duran. Yo tampoco entendí. La señal está jodiendo. Está recontra jodiendo. Se jodió la señal. Ahí. Everybody stay back. Let us do our job. Broad daylight. Crowded street.
Now I've seen everything. ¿Qué hago? Daniel Acá en Durán. mi... Sí, ahí se ve bien. Qué raro porque... ahora recién me marca que se ve. Hace rato estaba ahí cargando. ¿Y esto? ¿Qué hago con...? ¿Cómo? Shell cases. These look like 32s. Tiene tironcitos, es lo que... En algunos juegos hace eso, no sé por qué. Bueno. Examinar el cadáver. We should make sure we've checked the whole crime scene A ver before si questions funciona are bien el witnessed. escenario antes de interrogar a la... All right. Yes, it's a dead Va a person. llegar... ¿Pero qué? Acá no. Pues ya está. No, ese. Daniel Durán. Creo que enfrente del auto hay algo. ¿Qué hemos robado? Para hablar. This is a crime scene. All of you? Sir, I'm Officer Phelps. What exactly did you see? I heard the shots. Enfrente I thought it was del a car auto. backfiring. I saw a girl run at the shoe Ya, store. de mi auto, ¿verdad? You want to take a look around now? The witness can wait, Cole. We've got the perimeter. Este. No hay nada. Ah, acá un arma. ¿Ah? FN Browning. Serial number. Ahora que viene una armería. I need to run by a gun store. Oh, yes. Eagleson's gun store's a couple blocks from here. Mapa. No, mapa no. Daniel Durán. Qué gran escondite. Imagínate. Show's over. Se acabó de Keep decir moving, all of you. We should go back to the shoe store. There has to be something we missed. Buena idea para esconder un arma. I'm Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting. Did you know the victim? He was my boss, Mr. Gage. Mr. Gage's first name. Everett. And you are? Galleta. Increíble, los gestos son muy reales. Eso es lo que me impresiona. Muy real. Para su año. Creo que era 2011 salió este juego. Y la verdad que está muy real. Clovis. Galleta. Dependienta, testigo del asesinato de Everett Gage, no sé cómo. Clovis Galleta. You think you could tell me Voy a exactly contarme what qué ha happened? pasado exactamente, señorita. A la hora de comer. I was in a store when Mr. Gage, my boss, bursts in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry.
I walked in front. I heard shots. I turned and saw Mr. Gage fall. Si crees que el testigo miente y tiene pruebas, selecciona una mentira para acusar a un testigo de mentir. 3 para acusar al testigo de mentir. No sé qué hacer. Ver libreta. Mentira. Duda. Verdad. Mentira. You're lying, Miss Galetta. Mientes. You know what happened and why. You're going to tell me. There's nothing to tell. I've done nothing wrong. How can you prove different? Increíble el objeto real. Tiroteo. How dare you accuse me of lying? God, I think you're horrible. A man is dead, Miss Galetta, and it's a criminal offense to lie to a police officer. I would take it. Debería detenerla. ¿Qué? Pero eso le caso, ya que es mejor tu habilidad para investigar. Pero qué, what the fuck. Un ratito. Un ratito, manito. Bueno, yo le acusé porque se me antojó acusarla de mentirosa. Me dio las ganas. ¿Qué es eso? Me parece ser muy útil. Entonces, ¿para qué carajo me hizo alzar esto? ¿Y esto? Parece que... ¿Y acá? Teléfono. Daniel Duran. O sea, tienes la opción de creerle, dudar o confrontarla. Exactamente. Pero como no soy policía, o sea, yo, el que está ahí, el personaje supuestamente policía, pero no sabemos la capacidad. Bueno, tenemos... Si la chica lo vio todo, pero no suelta prenda, podría investigar el arma. Eagleson's gun store's a couple blocks from here. Bueno, vamos. Tate, maintain the perimeter. Te juro también que ni... O sea, no estaba mirando lo que decía la última parte de la chica, entonces estaba mirando mi celular y... Bueno. Giro hacia acá. Alan, soy el policía. Y el policía tiene derecho a manejar como quiera. You need to pour some sugar on these broads. A little bedside manner can go a long way. And since when are you the expert? We got the murder weapon, didn't we? You shouldn't dole it out if you can't take it, Phelps. She was a looker, though. Tell me I'm wrong. No wonder you're suddenly so obsessed with bedside manner. Puedo leer todo, puedo leer todo. Vamos, no importa. No importa los semáforos. Estoy apurado. Con tironcitos del juego. Frente. Acá. Estaciono acá. Que se me ocurre. Antes de grabar, o sea que grabando empezó a hacer esos tirones. Y mira, tiene un poco de tirones. Y no me gusta para nada. No sé por qué hace ese tirón. Officer, what can I do you for? Servirles. Officers Phelps and Dunn, sir. Wilshire Division. Necesitamos que localice un We need you número to de trace a serial serie. Sure. What's the make and model? Marca FN y Browning, model 1922. The serial number is 01138. You don't say. Well, I didn't sell it. Europeans love them, but it's pretty rare you find one over here. Although I did have one in here a couple of weeks back. Remember the owner? Yeah. Caillou. Edgar Caillou was his name. Thing looked like it'd never been fired, but he brought it in here for cleaning anyway. Daniel Duran. El confrontar a los testigos no siempre es bueno, ya que en un futuro no van a querer hablar contigo, incluso tu compañero te acaba de reprender por confrontar a la testigo.
El confrontar a la sesión no siempre es bueno, que ya que en un futuro no van a querer, cierto. Pero yo lo hice a propósito. Hice la contra del juego. Me quiero hacer el malo. ¿Será que tiene un final bueno, malo o algo así también el juego? ¡Epa! ¿Quién me si no? Fijar como destino. Bueno, mapa. Joyería. Armería. Acá. Rajado acá. Giro no va porque giro. Si siquiera miro atrás. Officer, can I interest you in a new watch? Bueno. Officer Cole Phelps, are you Edgar Kalu? Kalu? No. Mr. Kalu is out back. He said he'd lie down. I'll buzz him for you. Este va a escaparse. Son of a bitch! Go, Cole, go! Viste. Viste. Lo sabía. There he is. See him? Kalu, get back here! ¿Le disparo? ¿O no le disparo? ¿Le choca? No sé si le disparo. La pierna. Demasiado tarde. Alto. ¿Cómo que alto y disparo? Si le disparé. Y se rosa. The case that makes you, and the case that breaks you. The one you never solve. The one that keeps you awake at night. The case that gnaws at your guts and ruins your marriage. The case that keeps you propping up a bar as you relive the what-ifs, the might-have-beens, the half-leads, and the half-truths. The case that other cops murmur about whenever you walk past. The case you never, ever discuss. Pasó que jamás quieres saber. God's mill may grind slowly, but it grinds finally. Muelen bien. I hear it's you who nabbed our malefactor from the shooting yesterday. Yes, sir. Then tell me, Boyle, I hear you're quite the climber, a man of initiative. How would you like a chance at smiting this man with the sword of justice? You're asking me to conduct the interview, sir? I am, young Phelps. You've only been with us a short time and you've assembled yourself a stellar arrest record. Daniel Duran. Not to mention the fine work Creo you que al did in the war, disparar sending cerca de los heathens back to the hell sospechosos they came ellos se from. rinden. But I'm curious as to whether you can turn your hand to intelligence. Takes a certain animal cunning, lad. Do you think you might be ready for that? Yes, sir. I think I am. Good man. You need many things for a conviction, young Phelps. A motive, opportunity, hard evidence, and best of all, a confession. If you fail in the former, you can always use a modicum of violence to obtain the latter. How are you feeling, lad? Fine, sir. Very good. Increíble las expresiones. May the cat eat him and the cat be eaten No by he the visto devil. Bring me a un confession, juego young con Phelps. tan buena expresión. This is your chance. Don't fail me. Ni los juegos nuevos tienen eso. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Bueno, tiroteo. Consigue una condena por asesinato. Do you deny shooting Everett Gage? ¿Condena? I'm a Soy abogado. businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about.
I'm sure my lawyer can clear all this up. Pero, tendrás que... Si usas con cuidado tu intuición para saber la entrevista de internet. Bueno. Duda. You blew a man out of his socks over an empty grudge, you son of a bitch. Do you think I have sympathy for you? That's the way. Keep needling me. Try the rough stuff, and my lawyer will be making an official complaint. I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. Quito. Acá. You disappoint me, cold fellows. Get back in there and raise some lumps, boy! I need a confession! El peor policía, te digo. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Bueno. Revisar pruebas. Casquilla, pistola, arma, homicida revisada. Para revisar la pistola, Browning. Pistola. Casquilla reina usado 5 en total, logrado la acera. Tiroteo mortal en la calle, fallecido. O sea que tengo que memorizar esto y interrogarle. Let's talk about the shooting. Ni hay que disparar Do you a deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Daniel Durán. Creo que tienes que confrontarlo. Mentira. You deny owning voy a a Browning guiarme. pistol. Serial number 01138. Voy a guiarme por I vos. owned a gun, yes, but it was stolen in a burglary a couple years ago. You can't prove I used my gun on Gage. La prueba se sirve para descartar la declaración. You had the gun cleaned and bought a new box of ammunition. The store owner remembers you and where you worked. Is that so? It's amazing what the Correcto. nebbishes will recall when it suits them. Posible móvil religioso. Let's change the subject. Observar el You fasting for sospechoso, Yom amigo. Kippur, Mr. Kalu? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? You're not denying you're a Jew, Mr. Kalu. This is America. It's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. ¿Qué hago? Mentira. You're lying, Kalu. I think you lent Gage money. He owed you payment. I don't know what you're talking about. Casquillos. I'm done with you. Go Incorrecto. flap your gum somewhere else. I want my lawyer. I've just got to keep Solo my tengo que mouth cerrar el shut pico y ver and cómo da watch you vuelta run con around in circles. We're done. Uno de Unless dos. you want to keep making a schmuck of yourself. Más. ¿Qué? You disappoint me, cold fellows. Decepciona. Get back in there and raise some lumps, boy! I La need a gran. confession! ¿Qué? Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. No le You sé shot de a man nada. dead in cold blood. Oh, You're no, going to have hombre. to pay for that. Let's talk about the hablando del shooting. tiroteo, tenía que disparar a... Do you deny shooting Everett Gage? Eran 7. I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Usa intuición. Voy a usar. O más un punto de intuición. Próxima recompensa de rango. Eliminar una red. ¿Qué? ¿Qué? Mentira. You deny owning a Browning pistol. Serial number 01138.
I owned a gun, yes, but it was stolen in a burglary a couple years ago. You can't prove I used my gun on Gage. Arma homicida. Ahí You had the está. gun cleaned and bought a new box of ammunition. The store owner remembers you and where you worked. Is that so? Posible It's móvil amazing what religioso. the Nebishes will recall when it suits them. Let's change the subject. You fasting for Yom Kippur, Mr. Cullen? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? You're not denying you're a Jew, Mr. Kalu. This is America. It's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. A ver. El tema es preguntar a la comunidad no está disponible porque hay un problema con la instalación social club. Así que con cuidado tu intuición personal la entrevista. Gage was a Jew hater. Get Mira. it off your chest. Gage and his kind are Y sus pathetic. calañas dan pena. I've just got to keep my mouth shut A la and watch you run around in gracias. circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. La gran. You disappoint me, Cold Phelps. Get back in there, Nick! Ya. Ya van 3 veces. Let's talk about the shooting. Do Ya you van deny 3 veces que shooting me Edward Gage? manda la I'm a mierda. businessman. I run a Dame su jewelry opinión store. I don't know what you're declara. talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Ah, tengo que mirarle también. ¡Mentira! You deny owning a Browning pistol, serial number 01138. I owned a gun, yes, but it was stolen in a burglary a couple years ago. You can't prove I used my gun on Gage. Ahí está. Tiroteo mortal en la calle. Fallecido. Y si le digo... Creo que este estaba bien. Estoy viendo. Casquillos del 30. Gage was an asshole, but his death wasn't down to me. I've just got to keep Tengo my que cerrar mouth el pico shut y ver and cómo watch you da run around in vueltas circles. como loco. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. ¿Qué? Y otra vez me van a mandar la mierda. Bueno, vuelvo. Entro. Tiroteo. Let's talk about the shooting. Do you deny Jesucristo, me shooting van a Edward mandar la Gage? mierda. I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Sujeto dice que... Tira. You deny owning a Browning pistol, serial number El de abajo 01138. está bien. I owned a gun, yes, but it was stolen in a burglary a couple years ago. You can't prove I used my gun on Gage. Arma homicida. You had the gun cleaned Hay and que bought a new limpiar el box of arma y ammunition. compra usted. El The dueño store de la owner tienda se remembers you and where acuerda you usted work. y Is that so? se le It's mueve. amazing what the Nebishes will recall when it suits them. Pero sí a revisar pruebas. Por odio racial. Pero ¿cómo si yo... No entiendo. Let's change the subject. ¿Qué mierda la misma Fasting cosa for estoy Yom Kippur, Mr. apretando? Cullen? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? You're not denying. ¿Qué estoy haciendo? No negaré que usted es judío, señor. You're a Jew, Mr. Kalu. This is America. It's not Germany. Miércoles, no se It's not a puede crime. Some saltar. people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Bueno, si le meto duda. You Ahí está. left-wing leaning parasite. You expect me to sit here and listen to your drivel? You call me that? You sit there and you call me those names, you goddamn goy butt snatcher?
You and that stuck Gage! Why did you do it, Mr. Kalu? Gage. He's in the Chamber of Commerce. He's in with all those momsers. He blocked every proposal I ever put forward. Kike this and kike that. He's been trying to ruin my business for years. Edgar Kalu. Acusó al asesinato en primer grado de... Gage. I respect your beliefs and your right to hold them. I hope for your sake the jury can commute to murder in the second degree. May God have mercy on you, sir. Al fin le acerté. Al fin. Masterfully done, Officer Phelps. It is just, Officer Phelps. Isn't it, lad? Yes, sir. Then let me have a word with the Chief of Police, young Phelps. The department needs heroes. A shining, honest face the public can admire. I applaud a man with your talent for unwavering justice. Back to your duties for now, boyo. But here's a piece of advice. Get yourself 2 suits, get them pressed. You'll be needing them. Bueno. Y la gente demuestra técnica de investigación sólida, destreza con las armas, plena condición física, agudeza en el interrogatorio. Eso es mentira porque 5 es R. R 5 veces. Al volante. Daniel Duran. Volví ahí, ¿qué ha pasado? Ah, pensé que estaba mirando. Le interrogué a ese que le había atrapado y erré como 5 veces. Tenía que hacer 2 preguntas correctas y solo acertaba 1. Y después cuando salía, mi jefe me mandaba la mierda y me decía que tengo que entrar y confrontarle. O sea que buscar, eso que decirle la respuesta correcta, algo así. O sea que tenía que descifrar el caso si era ¿cómo era? El asesino. Y entonces en 5 intentos recién ahí me salió, porque soy inteligente. Here's your new desk, kid. You're on traffic. The hot sheet is posted here, next to the map. What's his problem? That's Biggs. He's an institution. So this is what all the fuss is about. Daniel Lozano. Why couldn't they build a freeway that Hey goes bro, past yo my también place? estoy jugándola. Daniel Lozano. Daniel Lozano, ¿qué ¿Dónde tal? vas? ¿En serio? O sea que a full se está jugando este juego. Te juro que ni idea tengo. O sea que recién... Ay, estoy pegando mi micrófono. Recién estoy empezando donde le corría un... Daniel Lozano. Yo creo que sí. Al parecer. Le perseguía a un tipo, le agarré. Creo que era un joyero o algo así. Le interrogué y... o sea que recién empiezo a 1:14 del juego. Por lo visto este juego es súper largo. Here's your new partner, Stefan Burkowski. Heard all about you, Phelps. You go easy on me and let me earn the odd citation, and maybe we'll get along fine. I'm here to learn, Detective. Oh, he's an intense one, isn't he, Mel? Who's intense? The newly minted detective here, Cole Phelps. Hi, Phelps. I'll be keeping an eye on you. I could spend a little Daniel time Lozano. basking in reflected Así glory. vas bien en el Making inciso, change la from trama busting es hookers muy and dope buenísima, fiends. jajaja, sí es un poco extenso. Who was that? La verdad que sí, me está gustando. Me está gustando. Like movie stars? Pasa que yo no le estoy dando tanta atención a lo que dice. O sea, no me da pereza Stick with me, kid. leer. Más o menos leo así, miro y ya estoy mirando mi celular y mientras miro mi celular ya no me doy cuenta de lo que dice.
Warm Central Division. Ahora que estoy entendiendo más o menos. Some of you guys may know Phelps. He's the cop who broke the jewelry store murder. Stand up and take a bow, Phelps. If it's all right with you, sir. Order, Phelps. Cuando estabas interrogando vi un mensaje de que tenías que ponerle atención al sospechoso, por ejemplo, si tartamudea o evita el contacto visual. Sí, Daniel, sí, me estaba fijando y estaba haciendo esos gestos. Y más o menos ahí cuando hizo eso, empecé a elegir otra opción. Y ahí recién le acerté. Hey, Phelps. I did my best, Captain. Why you war heroes always so modest? I'm partnering Phelps with everybody's favorite Pole, Stefan Bukowski. Hope you like work, kid. Bukowski sure as hell doesn't. Well, that's why we are partners, right? Okay, can it, guys. Stick with Bukowski. He's a good cop. He knows traffic inside now. I'm gonna start you out with one case. You okay? I'll give you a couple more. You screw up, you'll be rousing vagrants and running license plates. And get down to the PE Freight Depot, 6th and Alameda. A patrolman called in a suspicious vehicle. Signs of foul play. See what you can find out. Come on, Phelps. Investiga en la estación de P. Coche abandonado. That bum took a swipe at me, I put him down with my sap. They really pushed you through quick, didn't they? 6 years on patrol before I got this desk. You were here in 5 minutes. What do you want me to say? I didn't ask for any favors. I'm going to memorize your name and throw my head away. Mary says he'll sing. Only if I guarantee he Can I borrow won't. some of that mascara? Acá. I knew it wasn't safe around here anymore. You know this place? Sure. Near the old gas works and signal depot in the warehouse district. Ale. I'll direct. Salte ahí. Phelps, leave him be. Pero ¿por qué sale y entra? As an attack on the majority of persons associated with this grave genocide. I have every confidence that the man... All units of 159 just occurred in 6th So, and 7th. tell me a little about yourself, Phelps. Are we friends now, Bukowski? We have to work together, don't be so touchy. Grew up in San Francisco. My father was a shipper. Went to college at Stanford. Did 2 years ROTC before Marine OCS at Camp Elliott. Shipped out in early 45 as a first lieutenant. Fought in the Okinawa War. Was wounded. Shipped back home. A year on the beat. Now I'm here. So you won the Silver Star. I don't want to talk about it. Now let me get this straight. You single-handedly killed 40 Japs on this hill in Okinawa. No, you were up there all night, draped in the flag, knife between your teeth, gun at the ready. You finished? The Emperor, Hirohito himself, leading the charge against you. I did my part, Bukowski. What did you... Está atacando un mosquito. ¿Dónde está el mosquito? Ataca a los mosquiños. I kept the streets of LA safe for the people. Mierda. Yeah. Now I get it. Unfit for service. Fuck you, Phelps. I earned a bravery citation during the Zuda riot. Sounds like you had it rough. I did my job. I want to say... ¿Qué significa eso? ¿Sabes que te vas a salvar a alguien? ¿Asalto? ¡Salga! Un asalto. Pistolero enmascarado. Up on the roof, officer. He has a mask on his face. I caught sight when he shoved past me, but be careful. I saw him waving a gun. Ah. ¿Y? Reduce al sospechoso. Give it up now. Take it easy on yourself. ¿Pero dónde estás? ¿Cómo me...? Ahí está. I'll take you all down with you. ¿Dónde está?
¿Se está yendo o qué onda? Daniel Duran. Fadu puede con un montón de criminales, pero su peor criminal es el mosquito. Tienes razón, porque acá no le puedo hacer. No le puedo matar. Cada me está comiendo todo el brazo. Qué porquería. El jefe final, el mosquito. Premio más un punto de intuición. La pista detectada marcarán. Ah, bueno. De nuevo a lo que yo sé. Es hacer mala. Hacer malas misiones. Adivinando pistas. Salga. Mapa. Estación de PE. ¿Qué es B? ¿Policía? El Pacific Electric. That you, Mikowski? Go on through. Parking lot straight ahead. I need to get back to work, officer. The detectives are here now. You repeat to them what you told me. I did the right thing by calling this in. I'm just a working stick. Just give them your story and you'll be all right. This is your first case, Phelps. It's okay to admit it if you're stumped. If you don't know what to do next, just come talk to me and we'll see what we can figure out. Thanks, Stefan. You're okay. Bueno. Lugar actualizado. I'm Officer Hart. Phelps, traffic. What have you got? Espérame, ver agüita. Tengo la... Cuac, cuac. Probably stolen. Ya van a notarle The solid citizen is robado Nate el buen Wilkie. He ciudadano. called it in. What gives with the corner? There's blood all over the interior. Someone's copped the full Broderick, but no stiffs yet. We have an owner for the car? Car is registered to an Adrian Black, just north of Bunker Hill. All right. We'll take a look around. I'll keep Mr. Wilkie talking, but don't make him wait too long. He's the restless type. Nice day for it. ¿Qué pasó de mi ventilador? Daniel Duran. Esa es la única misión del juego que he visto. La única misión, esa que de esta parte. Por lo menos viste algo, pero yo no vi nada. ¿Qué carajo pasó? Hablar. Doctor. Phelps, what have we got? A lot of blood for a blunt force injury. The victim must be in a very bad way. Any sign of the guy? Not unless he's in the trunk of the car. Daniel Duran. Si es la única que conozco. Al menos uno. Victim Yo nada. looks to have lost a lot 1 a of 0. blood. Esa gravedad. ¿Qué digo?
Bueno, chorrazo de sangre ahí. Aquí está. Le ametrallaron. Hablar. Have you got a wide shot of the car and its surroundings? Listen, I've never met, so I'm just going to go ahead and say this once. If you don't tell me how to do my job, I won't tell you how to do yours. What the fuck? ¿Quieres que te dispare? Está nerviosito. El poli. Daniel Duran. Las pistas ya están marcadas. O sea que la A, la C. Permiso de conducir Adrián Black. 620 de búnker de la pelo castaño. 32 years old, married. Sounds like an average guy. What was he doing out here? ¿Qué hacía aquí? Bueno? La foto. Mejores tiempos, supongo. Pues sí. Ahora las gafas. Para ver el mosquito. Está desafiando el mosquito. ¿Qué hago con eso? Ahí no de marcarlo. Ahí sí. Pasa que no vibra mi control porque no es compatible también con el juego. Miércoles, mosquito. Mierda. Ya está. Por acá. ¿Dónde está? Acá. Abrir el maletero. Ah, ya. Pero coño. Quizás sí. No. Darle la... ¿eh? Nada. Este. Matadero de Riverside. Un cerdo $3.20. Recibo de un cerdo vivo. Lighthawk. Pues creo que ya está. No aporta ningún indicio. ¿Y después? Curiosos. Si quieren librar de esa casa, está bien. Casa de caja. Take your time. No freight rolling through here till we're done. And we're still punching the clock. Acá hay más. Ahí está. La marca tal vez nos dirá el punto de partida. ¿De bueno? Después. ¿Tren? ¿Sabes que había un tren? Bueno. Por acá. Acá lo que no entiendo. O este es la C adentro. Ah, sí, C adentro.
Esto ya vi todo, yo creo, Me falta más. Arriba, al costado. Nada. ¿Hablar con alguien? Señor Daniel Dura. Creo que no hay más para investigar. Al parecer sí. Que ya no. Figured I'd better take a look. And then I saw all the blood. So I called the police. Bueno, motivo en escenario, conocimiento de Adrián, contenido de la cartera, tubería en San... A ver. Está nervioso. Tubería ensangrentada. Found a steel pipe with blood on it near the car. You know anything about it, Mr. Wilkie? No, sir. I went straight for the law when I saw the car was full of blood. Duda. Daniel Duran. Pregúntale por la cartera. Cartera. Pero ¿cómo? Duda. You picked it up. You moved it. Why is it so far from the car? God damn it, how in the hell would I know? That's it for me in police business from here on. Está nervioso. Cartera. The wallet by the car. Was there anything in it when you arrived? You accusing me of something, mister? ¿Duda? Se está riendo. Duda. Do you want the patrolman to hold you down while we turn out your pockets, Mr. Wilkie? Maybe I checked inside that wallet. Not that I was going to steal anything. Se ve confiado. Maybe I took a look. But there weren't no money in there. Not even change. Bueno. A ver. Su gesto. Conocimiento de Adrian Black. Do you know Adrian Black, Mr. Wilkie? No, sir. That ain't a name I'm familiar with. Daniel Duran. O sea que sí reviso la cartera. Sí revisó, pero... ¿Qué me hizo seña el policía? ¿O qué onda? Me hizo una seña así. Así. No sé. ¿Y si le meto duda, ¿verdad? ¿O mentira? Duda. You want to tell me what you know, or do we have to take you in and loosen you up a little? Who do you think you are talking to me like that? Verdad. You ought to be ashamed of yourself. Verdad, yo le he metido. ¿Por qué uno bien y otro mal? Mind if I ask what you were doing out here? Well, I work for the railway. I was on my way out to the switch and reckoned I'd take a shortcut. ¿Verdad? Me meto verdad. Did you see anybody else in the yard? Maybe somebody hanging around the car? Nope. I hadn't seen the soil all day till you boys turned up. Thank you for your help. Gracias por su ayuda. We'll contact your employer if we need anything more from you. 2 de 4 correctas. I can't really spend no more time over this. Somebody's got to inform the wife, folks. You're done here. We're going to notify the wife. You seem to have it under control here. Yeah, I got this. Estornudar. Ay, qué ganas de estornudar. Bueno. I'll have the car towed down to the impound. That's about all I can do here. ¿Será que se puede revisar todavía? Nothing significant. No sé por qué se puede tocar todavía. Bueno.
What's going on, Detective? Something bad happened here? Clear this area immediately. This is a secure area. You all need to leave. Si le digo algo. Show's over. Keep moving, all of you. Me voy de nuevo. Me rajo. Por cuando esté cerca de mí para hacer que como yo conduzca. Ah. Residencia de los Black. Fijar. 620 Bunker Hill Avenue. You know where that is? Behind Bunker Hill. A couple blocks north of Central Station. So, Epa. I told the wife. Play it by the book. There's no stiff yet, so let's see how it plays out. KGPL to any unit to 459, they're now at 267 South Main. Unit to ammo code 2. Could be a car theft gone wrong. Make Black drive somewhere lonely, then give the tap. Creo que ya más o menos entendí. Si están neutros están diciendo la verdad, si están confiados o riéndose ponte en duda, y si están muy nerviosos mentira. Where is Adrian? If you've gone to all the trouble to steal the car and it goes wrong, you leave the body behind, not the car. Ah, ya. Yo casi no... Doesn't add up. No capto, digamos, el gesto, me jode. Pero la próxima voy a hacer lo que yo entiendo. Esta vez hice medio al azar. Y no me sirvió. Over on Lincoln Avenue. This guy's driving along and his oil light comes on. He stops the car and gets out. Bueno, mapa. Acá hay un lugar de crimen callejero. ¿Y yo dónde coño? Acá. ¿Esto? Vehículo oculto. Ah, mira, vehículo oculto. ¿Y esta? Estación de... Lugar de crimen, comisario central. Y esto me residencia de los Black. ¿Quieres borrar este crimen callejero? ¿Quieres marcar? Ahí. Cuidado. Le marqué ya. Got his head under there checking the oil. Southern Pacific Freight slams into his car doing 90 miles an hour. The car came to a rest more than a mile down the track. Daniel Durán. Si para el juego debes de tener muy buenos instintos. You'll get plenty of blood and guts. La verdad que sí. La verdad que sí, amigo. Me tiene que gustar el tema de investigar. ¿Qué? Estillitas no. Este es. Why these places have so much preparation H? Ooh wee! They need to give me speed. ¿Qué hago? Get the hell down from there, you lunatic! ¿Qué? ¿Será que...? Pero está rápido. Me da velocidad, lo ves. ¡Oh! Ahí está. Otra vez. Ah, triángulo. Crimen callejero completo. ¿Y eso nomás? ¿Será mío?
mierda. Daniel Durán. Creo que eso es un evento secundario. Sí, sí, me di cuenta. El tema es que espero más acción de esos eventos. ¿Qué pasa, señora? Señorita, lo que sea. Pajarito, ¿lo maté? ¿Maté a un pajarito? Hola, mierda, estás comiendo acá el... ¿Será que le pisé al pajarito? Ah, casi. Qué paja. Maldito mosquito. Let's go introduce ourselves. Vamos a presentarnos. I'm not good at this shoulder to cry on stuff. Bueno. Tiene pinta que este se puede así pasear por donde uno quiere. LAPD, Mrs. Black. May we come in? We have some bad news, and we'd rather discuss this in private. I'm Margaret Black. We can discuss this in the living room. Please come in. Ah, pensé que iba a hablar, entonces me crucé los brazos. Your husband drives a blue Lincoln, Mrs. Black? That's correct. The car has been found abandoned, and I'm afraid there are signs of foul play. I knew something was wrong when he didn't come home. We believe your husband may be injured. We found a pipe on the scene with blood on it. Oh no! My poor Adrian! Does the name Insta-Heat mean anything to you, ma'am? Yes, it does. We've just had a new water heater installed. Whereabouts, Mrs. Black? Just outside the kitchen window. At the side of the house. I'd like you to try and stay calm and remember everything that you can about last night. My partner and I are going to take a look around. When you're ready, we're going to have some more questions for you. Is that okay? Of course, officer. Anything to help secure my husband's safety. Investiga la residencia de los Black. Come on. Have a good look around. There's got to be something in here to go on. ¿Y este diario? Lie down. Make yourself comfortable. So, you're a friend of Courtney's? Yes, Doctor. He seems very concerned about you. I have these visions. These blinding visions. I can't get them out of my head. My skull, it feels like it's in a I vice. want to give you something to calm your nerves. I want to take you on a journey back. I want you to remember the good things about your past. Occasions that made you laugh. Times that made you smile. Bueno. Periódicos recogidos. ¿Este?
Añade instant hit Adrian Black. Calenta 20, modelo 2. Fontanería, transporte. This was only recently installed, not 2 days ago. Maybe it's time we took a look around outside. ¿Y este? Este es el calentador, ¿no? Hago con el 24 al día. Diseñado para dar más agua caliente. Se inicia con ROE, garantía de 10 años, la gracia. Salimos de acá. No es de afuera. O sea, ¿dónde es? ¿Se puede abrir eso? ¿Quién trajo esto a casa? Maybe Adrian was Variables del bar. I should have an address. El teléfono. Salga de ahí. Va a hacer pis. No, no el baño. No era el baño. ¿Y eso? Basura. Circumstantial. ¿Ahí arriba? Daniel Duran. Yo había visto un teléfono por donde está la mujer. Entonces me voy ahí. Acá. Operator, give me R&I. Putting you through now. Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need an address on a Kavanaugh's bar. Certainly, Detective. One moment. Kavanaugh's Bar, corner of Aliso and Hewitt, south side of Union Station. Thanks for your help. Con actualización investiga el bar Cabanach. Y acá no hay más cosas que investigar, pregunto. Hay un piso arriba. Se puede entrar. Usar intuición para buscar pistas. Hay más de esto. Daniel Duran. Ahora ve a ver el calentador. Daniel Duran. Afuera de la casa. Ah, ya. Estoy mirando esto primero. ¿Lentes? Stencil. Ah, ese era de las gafas que habíamos encontrado. O sea que está muerto. Tipo. Y este es del tipo que posiblemente está muerto. Bleh. A mi Adrián Sole y... A mi Adrián. Daniel Duran. Si son las gafas de la escena. Sí. Así mismo. Hay cosas más para investigar. Pacific. 3 de diciembre, billete de tren. Seattle and a suitcase gone missing.
Alguien tiene ganas de largarse de esta casa. O sea, el tipo quiso irse. Y ese tipo le mató. Ya no sé, el peor. Ya no sé, el tipo ese del tren, no sé si capaz le hubiera matado. Estoy investigando más cosas. 3 de 4, rango actual, un punto de intuición. No quiero usar también ese antivicio, homicidio, incendio, tráfico. Hay alguien más, acá hay más. Separada, foto separada. ¿Qué es esto? Sí, como que quería irse. Está raro eso. La foto está aparte. O sea que están peleados ellos o la señora le mandó a matar. Podría ser también. Podría ser. Bueno, afuera me dijiste, ¿verdad? Todavía no investigué afuera. ¿Fuera de acá o afuera de dónde? ¿Por atrás? Pero las medidas no sirve de nada. Cogerlo. Ahí. O acá. Acá. Daniel Duran. Pero en la foto del tipo hay un mensaje de una tal Nicole. Es cierto. Tienes razón. Ahí. ¿Yo por qué estoy colocando? Este va acá. Acá. No. Imbécil. Ahí. Falta uno. Y ahí llevo. El atacante está cerca. O sea, la señora. Me está gustando esto. ¿Para qué sirve? Espera un ratito ahí. Quiero saber. El chico de oro, ¿qué? Consigue 2 trajes y que te los Daniel planchen. Duran. Ahora interrogar. Sí, sí. Quiero entrar acá si entro. No se puede. Hay ¿qué hay acá? ¿Tengo sangre? Bueno, señora. ¿Dónde está? ¿Dónde está la señora? Ahí está. I'm all right now, detectives. Bueno, recibo del mal... No, pero... Espera. Is that Esto, all? espera que se tomase el caso en serio. I would hope you're taking this case more seriously, detective. Espera que quería revisar pruebas. Ah, acá está. Pero... Coche abandonado, mancha, gafas. Billete del
de tren. Calentador. Voy a mirarla. Se está tragando la saliva. Daniel Duran. Háblale de eso. Ok. Se está tragando la saliva. Please hurry. My husband might be injured. Your husband frequents Kavanaugh's bar? How did you know that? Adrian practically lives there after work. ¿Verdad? So Adrian spends a lot of time there. Up until recently, he's been away in Seattle a lot on business. Bien. Foto con la firma Nicole. Ese es lo que me... Tell us about the photo of Adrian in the bedroom. Era raro. What's there to tell? It's from his most recent business trip to Seattle. Daniel Duran. La foto. Foto. What was the purpose of Adrian's trip to Seattle, Mrs. Black? He was meeting with some distributors. Daniel Duran. Adrian said Está rara. that it was important to make contact interstate Sí. if he was going to grow his business. Mal. O sea, ya hice mal ahí la pregunta. Cortada de la señora Black. Le meto esto. I think you should come clean with us, Mrs. Black. Your husband is missing, and after our search, I'm willing to call the circumstances suspicious. Can you account for your movements last night? You're not accusing me, are you? Oh, what an awful thing to say. I was here all night, of course, waiting for Adrian to come home. Duda. Daniel Duran. No puedes preguntarle por las habitaciones separadas. I've already told you I was here all night No alone. puedo preguntarle por las Your habitaciones stack of evidence separadas. doesn't change a thing. O sea, ya... No, pero no hay acá. Funda de gafas. Ese sí. Was your husband wearing his glasses when he left here yesterday? Yes, he just bought a new pair. Go on. I kept telling him to throw those old ones away. He tried to repair them with tape. It looked terrible. Be careful, espera un ratito. Paradero. Yo creo que recibo del matadero. A ver, 30 años tiene esta. Parece una de... No sé, 45 o 50. We found a receipt in the trunk of your husband's car for a live pig. This receipt was made out to an F. Morgan. A pig? Adrian runs a tool business. That would be Frank Morgan. God knows what he's up to. What makes you say that about Morgan, ma'am? He's the foreman at my husband's plant. Very shady character. I told Adrian he needs to keep his distance from the staff. Daniel Duran. They're always out drinking. Si pregúntale por el recibo y creo que ya. ¿Y ya? Porque paradero de Adrián Black no puedo decir, ¿verdad? Esto no se puede elegir, solamente ver. Bueno, se puede ignorar también. Is that all? I would
hope you're taking this case more seriously. ¿Por qué caso más en serio? Entonces paradero. Did your husband tell you where he was going last night? All he said was he was gonna meet Frank for a drink. Y si... Parece que duda tengo, no sé. Duda. So you didn't arrange to meet him out at the rail yards? I've never been near a rail yard in my life. We'll keep you informed, Mrs. Black. 3 de 6 corre. Please do, detective. Más o menos. Daniel Duran. Frank creo que es el capataz. Find Adrian, officer. Bring him home, please. Por acá no había más. Ah, puede ser. Ah, acá había más cosas. Doesn't tell me anything. No, pero no se puede hacer nada. ¿Este? ¿Debajo? Seems irrelevant. Relevante. Lo mismo creo. Mierda. Hay fotos. No, me da que acá había algo. Take a smarter man than me to connect that. Daniel Duran. Deberías ir al bar que la mujer dijo que frecuentaba. Sí, solamente que quiero manipular un poquito más. ¿Qué es esto? Bueno, me rajo. No se puede hablar. Lo siento. No quiere nada más, creo que me voy a tumbar. Bueno. Chao, señora o señorita, lo que sea. No, no, acá. Bueno, era atrás. Jesus, I'm glad to be out of there. Mr. and Mrs. Black don't seem to have the happiest home life. He's too scared to divorce her and she's too much of a shrinking violet to throw him Peor out. policía. If this hadn't happened, they could have stayed miserable together forever. You think she could save him? Sure as hell doesn't seem to type. Strange things have happened. Audience Officers Help Major 415, 1624 West 3rd Street, 1624 West 3rd Street. Any unit to handle code 3 identified. Lo importante es enseñar el mapa. ¿Pero para qué? ¿Por qué vengo acá? Daniel Duran. Estás en un caso, la gente no se puede quejar, jajaja. La verdad. Cierto. Quinta. ¿Acá? ¿Dónde? Ahí. Barcabanach. Hey, I know you. No, you don't. Este señor que hace. We were at school together. How about you buy me a drink? ¿Qué? For old time's sake. Bourbon. Tall glass, no ice. Just bring me the bottle. Ask the barkeep. ¿Alguna idea? ¿Puedo hablar otra con él? No. Un trago. Fill my coffee faster next time. Blueberries all around. You looking for someone? Estoy por aquí. You know Frank Morgan? Sure. Frank's a regular. He's a loner in the back. Daniel Duran. Entra al bar y pregunta. Es lo que hice.
Solamente que quería probar si hablaba con eso que más decía con el borracho. Advice? A turkey salad sandwich was great. La misma persona. I just don't know Huh? how to dance to bebop. Se parece. Come on. Barkeep doesn't have all the answers. Leave me be. La gracia. Frank Morgan? Who's asking? Boy, Cole Phelps, LAPD. I understand you're a friend of Adrian Black. Yeah, I know him. Are you aware that he's missing? No, I hadn't heard that. Tough break. Vínculo con el coche abandonado. We found Black's car abandoned in a freight depot, covered in blood. You know anything about that, Morgan? Hell no. I'm sorry to hear that. I like Adrian. He's a good boss. Please, don't tell me you actually believe this jerk-off, Phelps. Mentira. You're lying, Morgan. You were there. No. And you're talking out your ass, detective. Dudar. How about you prove I was out at that rail yard? Daniel Duran. Mentira. Por la tubería, ¿verdad? Pues no es cierto. O por los cerillos. Porque está en un bar y él fuma. La única forma. Creo que sí, ¿verdad? Porque tubería no. Daniel Duran. Cerillas. Cerillas. Ah, las cerillas, sí. Le meto cerillas. Have a quiet drink on his own. ¿Por qué? When did you last see Adrian? Hell, I don't know. I had plenty to drink last night. Things are a little sketchy. Tira. Lying, Morgan. What happened to Adrian? I have 10 guys who say I was here the whole night. You think you can prove I was there? Daniel Duran. Para mí que mienten. Tubería ensangrentada. Calentado. Daniel Duran. Mensaje oculto. ¿Le meto ese? You through making accusations you can't back up? Funda. This doesn't add up, Morgan. Your excuses don't help. Let's see how you enjoy the LAPD taking an interest in your life. You want my opinion? He said, Lieutenant Morgan. I say he's lying, and whatever hole he's got Adrian stashed in, he's got to go back there sometime. Hijo de la chinga. Hicimos mala pregunta. Daniel Duran. ¿Y ahora? Siga Frank Morgan. El tema es... Sure left his drink in a hurry. El tema es que no acertamos nomás. I bet he wishes he'd rehearsed that Pero story sí better. dijo mentiras. Daniel Duran. Persecución. Sí. Pero no tan cerca porque va a sospechar. Too close, Phelps. You're way too close. ¿Qué? No, por favor. Daniel Duran. No, No te sospecha. acerques mucho. Ya cae. Es cagado. Justo frenó y yo. El policía más torpe. Vaya torpe. You want my opinion? Lieutenant. He sure left his drink in a hurry. I
Bet he wishes he'd rehearsed that story better now. Now would be a bad time to forget how to drive, Cole. Hijo de... Hit the brakes, Cole. Some road. Cola King. Freno. Where are you taking us, Mr. Morgan? Ahora voy a revisar el mapa. Jugador. Presidenciar los Black. Vehículo oculto. Pues haría Wilshire. Imagínate lo que es un mapa. Trajes, ¿eso para qué? 1 de 3. Consigue 2 trajes que te los planchen. El pugil golpea más fuerte y resiste más a los golpes. Dispararás mejor con el Garán y el 45 cool. No, freno. Don't put the siren on, you idiot! ¿Qué? Por bocinar. Qué imbécil. No me que empiece todo, no. You want my opinion? Empieza todo de nuevo. He sure left his drink in a hurry. Pero qué mierda. Daniel Duran. Jajajajaja. ¿Qué por qué? Porque bociné. I bet he wishes he'd rehearsed that story better now. Redondo para centrar. Pero qué carajos, mano. Casi me choco. The siren? Apreté una maquilla eso. Qué imbécil. Saltar secuencia. Se hizo metida de todo. No. ¿Qué saltar? ¿Por qué me dice eso? ¿Qué mierda? El mejor policía encubierto. Me pasa por querer apretar. Luego te estaba probando, luego.
¿Para qué serví? Qué pucha, 2 veces la misma cosa. Va a pasar, ay, ay, ay. Freno. Frenos. Where are you taking us, Mr. Morgan? ¿Tan lejos? No. Easy call, better back it off. That's it. Ahí está. De milagro no volví a ver. De milagro. Let's check the place out. Come on. Fin. Day 1 of the big time, and you're already tailing drunks home from bars. You having fun yet? I told you it was non-stop glamour work in traffic, didn't I? I'm just trying to learn. Oh, come on, Phelps. Save the creepy teacher's pet stuff for Leary. Won't work on me. Daniel Duran. Salió la cinemática justo cuando te había visto. ¿Verdad que sí? Y creo que no... Ann Morgan, haga eso. Apartment 2. Apartamento 2. Creo que sí, las dos cinemáticas a la vez, creo. Creo. Who the hell is that? Will you relax? Jesus, Adrian, I told you, we're in the clear. I'll get it. Ah, shit. It's over, Daniel Morgan. Duran. Mr. Patea la Black? puerta tu buen policía, give jaja. yourself... Pero no me dio... Sí me daba la... Bueno, la opción, sí. Me metía. I knew it! ¿Qué? Go after him. I'll try and hit him off in the car. Remember, not in the last... ¿Qué otra? There's no point running, Adrian. ¿Dónde está? Acá. Mr. Black, get back here right now. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? El tipo está vivo. Why not just come clean with her, Black? Why the melodrama? I thought it would be easier. No, it just got a whole lot harder. Adrian Black, you're under arrest for conspiracy and fraud. We'll see what the DA has to say about wasting police resources on a wild goose chase like this. You're gonna lose your wife, lose your job, and probably end up in the big house. I hope she was worth it, Adrian. That turned out to be quite some case, huh? Adrian, what an idiot. You got an arrest? O sea, el tipo... ¿A quién le mató? ¿Qué pasó acá? O sea que el tipo es un asesino. And a
clearance in your first case, and in fine style, too. Well done, detective. Official. Daniel Duran. O sea, el tipo fingió su muerte para así dejar a su mujer e irse con su amante. Ah, eso sí, amigos. Yo calculé mal. Investigation technique, good public presence. You keep that up and you learn from Bukowski here, you can go a long way in this department. ¿Y ahora? Daño de vehículo $103. Ah, yo pensé que no importaba de que pista encontrada 12 de 14. Hubiera a 5 de 12 nomás la pregunta correcta. ¿Heridos o heridas? Ah, la de mi herida. Daño a la ciudad, nada. Ah, todo suma había sido. Caso será meritorio. What the fuck. Fama podía haber largado sobre Adrián Black con un interrogatorio más duro. Bueno. Okay, we're gonna keep this short. I'm already late for the DA. First up, Phelps, Bukowski. We got a report of a brand new Packard abandoned in an empty lot off 2nd Street between Olive and Grand. PR is one Oswald Jacobs says the vehicle was dumped in his backyard. There's a patrolman on site. Get down there and see what you can turn up. Any questions? Good, get going. Patio de Jacobs. Better go earn our pathetic wages. Habrá que ganarse el sol. Bueno. Rimsky, O'Halloran. Intelligence has information on a stolen car racket. An abandoned vehicle. You catch all the good ones, huh, Phelps? Sounds like there's more to it than that. Nobody dumps a shiny new Packard unless they borrowed it without asking. You don't say. You were on fire today, Einstein. Very funny. Come on, Mike, that's Friday. Let's go save the world. ¿En cuál voy? ¿En este? ¿O este? Mapa. Lugar de crimen. Patio de Jacobs. ¿Qué pasa si me voy a comprar esto? Bien estacionado. Vaya. No se puede comprar. Seen a dumped car and a witness. Let's get there. ¿Cuándo se puede comprar cosas? Daniel Duran. Vamos por otro caso. The cop from the newspapers. Ah, sí, enseguida. Never get into fights with ugly people. What now? ¿Y ahora qué? ¿Por qué no puedo I'm out of here. ¿Por qué no se puede hacer eso de comprar? Hey, está hablando. So what next? We've got a scene, a dumped car, and a witness. Let's get there. ¿Y será le da el pancho? O salchichas. Ah, ya tiene preparado. Yo no puedo comprar. Ideas? We've got a scene, a dumped car, and a witness. Let's get there. Bueno, se puede comprar nada. Ni hambre. No se puede comprar nadie. From Seattle threw him out. Wife says she's gonna take him back. Un ratito, porque me pide verificar tu identidad. No sé por
Que siempre me salta esto. Daniel Duran. Me pregunto si el juego te deja interactuar con el entorno. Eso también yo me pregunto. Women generally show more Hace rato hice, por ejemplo, con el que vende pancho, no sé qué, parece que le tira preguntas, no sé qué le dice a alguien. Pride comes before a fall, Bukowski. Por ejemplo, ¿dónde puedo llegar? ¿Acá? Probar, por ejemplo. ¿Se puede entrar acá? O hablar con este señor, un poco de ayuda. O no. Ay. No se puede al parecer. Escena del crimen. Phelps, traffic. I'm Officer Houlihan. Car's down the alleyway, detectives. Mosquiños. We got a call about an abandoned vehicle? Yes, sir. The car has flags. Might be some kind of diplomatic vehicle. Has anyone touched this vehicle since you arrived? No. And that Jacobs bird over there was on station before I got here. We'll talk with him in a moment. Give us some time to look the place over. Sure, take your time. He's a sore-headed old son of a bitch anyway. Bueno. We'll have to use the Matrícula registration to trace desaparecida. the owner. Usar la documentación para localizar al dueño. Goddamn if his clothes were covered in gunpowder. Certificado de matriculación de automóviles. Tal y como así se indica en materia de uso y funcionamiento. De acuerdo con la estipulación del tráfico de autopista. Consulado General de Argentina. Un ratito. Escuché algo de mi casa. Escuché algo. Bueno, matrícula desaparecida, documentación. ¿Es de la embajada en Argentina? What the fuck? Bueno. Empty. O que vacío si hay algo ahí. ¿Qué está pasando acá? Sin ruedas. Rueda Stealing desaparecida. wheels is for amateurs. Car ring would have stripped it in a warehouse. Ahí. Propiedad de Dewey Bros. Combination wrench. Llave de Dewey Bros. Use it to remove the wheel lugs. Siempre encuentro este envase. Para. Aquí. Not much help. Doesn't look like anything.
Give me some room, huh? I have to get this done. Déjame sitio. Check the Any car and the ideas? surrounds. This is a crime scene. We don't want anything missed. Ah, falta la otra Must have bandera. taken the flag as a souvenir. Can't have any street value. Tras mío hay un teléfono. That's all I've got. Speak to the witness. Cole Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? Could you run the name Dewey Brothers? Possibly a dealership or car mechanics workshop. One moment. Dewey Brothers Packard Dealership, 629 Figueroa Street. Got it. Thanks, ma'am. Daniel Duran. Volvía pasado algo interesante. Nada tan interesante. Yo creo que diría que me impresiona es el tema del que es argentino. Podría ser un embajador argentino. El sospechoso o la víctima. No todos los objetos resultan pertinentes. ¿Y allá, señor? Oswald Jacobs? That's right. What exactly happened here, Mr. Jacobs? Last night, I was looking out of my window. I like to keep an eye on what's going on. I can understand that. You see this empty lot? Damn kids play stickball here. Always breaking my windows. Always asking for their ball back. Can we get back to the car, Mr. Jacobs? Don't be impatient, Sonny. Anyways, last night I see this brand spanking new Packard up on bricks. Did you see who stole the Packard? Hell yes, I did. I saw 3 goddamn Mexicans going to work on it. ¿Verdad? Can you tell us what they were doing? Using the headlights of an old Ford so they could strip the thing. I yelled out to them, "I'll call the cops." So they loaded up their car and drove off, tooting and hollering and yelling obscenities at me in Mexican. You speak Spanish, sir? No, I do not. Sospechosos. After the Mexicans left, you didn't go anywhere near the car? After I scared them off? No, I didn't go anywhere near that car. ¿Verdad? Can you describe them? Like I said, they were beaners. A la miércoles me erré. Posible sospecho. Parte robada del vehículo. What exactly did you see them take? They was working on the tires. That's all that was took. ¿Verdad? Porque sí se Did you llevó. see them take anything else? Nope, I don't think so. Pero por Tell me about the car they were driving. It was an old Ford. I didn't catch the license number. Daniel Duran. Re racista era con los mexicanos. capaz. Y ahora tengo dudas. You gonna tell me what I want to know, or do I have to drag it out of you? You should learn to talk to older people with some manners, you son of a bitch. That's enough for now. Remember, Jacob, it's an offense to obstruct a criminal investigation.
Let's hope you've given us everything. Jacobs dumped the book he was reading in a hurry when we walked up. Curious what he didn't want us to see? Ah. Agenda de 1947 con Rodrigo Valdés. Okay, so we have the owner of the vehicle, a degenerate. I'll run John Madsen by R&I. Bonitas pestañas. Buen carácter. Chico amable. Labios carnosos. Visión al vivo. Se hace de rogar. Le gustan los caramelos de cereza. Rasgos angelicales, piel morena. Rizos rubios. Bronceado y con ojos azules. Alto y delgado. Pecho fuerte. Delicado. Número de teléfono. Contact details on a William Dewey. This looks like business rather than pleasure. O sea que él está anotando todo eso. Poniendo atractivo. Especialmente tímido. Están los regalos. Muy inocente. O sea, gay. Muy pálido. Rasgos angelicales pero duro. El tipo era gay. Carajo. Era Gatorade. Este es Jacobs. I've done the right thing and answered all your questions. Now quit sweating on me and go get those boys. El tipo es un degenerado total, al parecer. Bueno, acá hay un teléfono. O sea, ya usé. ¿Qué le puedo decir? Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? Can you put me through to Michigan 2458, please? Connecting you now. Hello, can I help you? LAPD, ma'am. Can I speak to John Madsen, please? He's at school, officer. What's this about? Is he in trouble? How old is your boy, ma'am? Just turned 16. Wrong person, Mrs. Madsen. Sorry to disturb you. Messages, please. There's just one message for you, Detective. A four-door Packard, diplomatic license number Paul Robert 706, was reported missing this morning by Juan Francisco Daniel Dura. Valdez. El Eleanor, ¿dónde lo He's already compraste? here at Central, Detective. He's demanding an audience, as he calls it. Thanks. Can you get a message to Captain Leary? Tell him we'll be in as soon as we can. ¿Que dónde lo compré? No, esto lo descargué pirata. Piratía. No sé, no me apetece comprar. Tengo miedo de después de que no me gusta. Imagínate gastar mucho y no me gusta. Antes de comprar los juegos, ahora ya no compro. Encuentro esa página y eso y le meto pirata full. Thanks. Can you cordon off this lot until we have the vehicle impounded? Yes, sir, Detective. We'll follow up on the owner. Get a statement from Jacobs, and I'll read the Daniel report back Dura. at the station. Ja, ja, ja. We can visit the Packard dealership or head back to Central and interview this Mañana Valdez consideré character. para volver a centrar y va a interrogar a tal Valdez. Bueno, vamos. Vamos. ¿Se puede saltar? Sí. Solo quería probar. Vamos, el estado físico.
Washington is again the nation's focal point as the 80th Congress convenes during... This has got to be the 50th abandoned vehicle. Oh, we've got this here. One more and I'm going to go crazy. Not your favorite cases? Es la idea, amigas. Hasta ahora me está gustando. Está gustando demasiado. Citizen reports a 211 in progress. 437 East 8th Street. Unit to handle code 3 identified. Bueno, ¿qué hago? ¿Y este? Comisario central. He delivers his message on the State of the Union. In the effort to bring about a sound and equitable price structure, each group of our population has its own responsibilities. We have to hold the line on existing prices, but to make reductions whenever profit justifies such action. Ay. It's up to labor to refrain from pressing from unjustified wage increases that will force the increases in the price level. Any unit able to handle citizen reports a 211 in progress. Pero ¿cuál? ¿Quién es el tipo? I heard he's an honest cop. ¿Entro acá? ¿O entro acá? ¿Matas? Ay, perdón. Perdón. Pero... ¿dónde está? Hey, there's such a thing as soup, you know? Okay, he's had enough. Why you? ¿O dónde, hermano? Hey, Ahí drop está. that money one more time and you're a goner. Sorry, mister. It's just my hands are shaking. Shut up! Get the money in the bag. Yes. Yes, sir. Hurry the hell up, will you? Come on. It's goddamn cops! Careful! He's got a gun! Y este le mato directo con... ¿Pero dónde coña? ¡Coño, mano! ¿Puso un auto? Vale, miércoles. ¿Pero cómo disparo? ¿Dónde choco? Miércoles. La gira de golpe. Pero tiene mucha velocidad su auto. Ay, sí. No. Stop here. We're making a break for it No. on foot. ¿Dónde? ¿Pero dónde? ¿Por qué? No entiendo. Throw out the guns. ¿Hacia dónde? ¿Arriba? ¿Pero dónde, man? ¿Cuál? Arriba, ¿verdad? ¡Epa! ¡Ah, auxilio! Me llevo a volar el gorro. ¿Ya? El peor policía pudo lograrlo. Car 11K to KGPL. Bristol Hotel 211 is code 4. Está cansado mis piernas, entonces me tengo que colocar diferente. Crimen. ¿Qué te miras tú? Premio de traje del peso de la ley. Bueno. Me rajo.
Ah, se puede cambiar cámara. Allá. ¿Qué? Alga. Daniel Durán, el mejor detective de Los Ángeles. ¿Qué es? ¿Cómo se hace? Bueno, se hacía. Stop just ahead. Freno de mano. Freno de mano estaba probando. Ay. Falta nada que se rompa mi silla. Me voy de espalda. Don't tell me, let me guess. You were making your way past the lot, caught sight of the new model 4-door, and couldn't help yourself. You could see yourself in that car and just had to take a closer look. Well, I can't say as I blame you. LAPD, Mac. We'd like to speak with the owner. That's me, William Dewey, proprietor, at your service. We're investigating the theft of a Packard belonging to the Argentine embassy. Are you missing a combination wrench? I don't know, Detective, but I know how we can find out. Follow me. Suspicious. We keep all our tools in here. Mind if we look around? Be my guest. I need to screen my employees better. You've got to know who you can trust. You sure you guys aren't interested in a new car? Huh? Maybe a used car. I have some nice used cars for guys in your wage bracket. Why don't you give us some alone time, Dewey? Go sell some cars or whatever it is that you do here. Creo que era este. No, no era este. That's not right. Ah, mierda, acá. Wrong size. Daniel Durán. No. Tal vez no sea él, pero sí uno de sus trabajadores. Sí, tenés razón. Te falta una cola para ese ratón. Los nenes antes. Y ahí queda sobrando el rojo. El que se... Gabriel Delgado is missing. Le falta una de 3/4. Llave robada. I think this is any use to us. Placa. Y esta es la placa. ¿O no? Había una placa robada. Se puede interactuar, ¿no? ¿Eh? Ay, pensé que estaba alguien muerto. Señor. Nope. No. Incidental. Incidental. Ay, mi rodilla.
Daniel Duran. No puedes hablar con él. No me deja. No me deja. Gabriel Delgado. Delgado. No delgado de flaco. Ah, acá está la chapa eso. Y era uno de Argentina. We need diplomatic plates. ¿Y esta herramienta? ¿O cómo se llama? ¿Lima? Probably not. Una lima. This isn't. ¿Y esta? Daniel Duran. Ok, falta una llave 3/4, posiblemente con esa llave robaron el auto. Y sí. Robaron. Pero, o sea que llave Delgado, ¿verdad? Se llama el tipo, ¿verdad? Ahora, me tengo que ir a hablar con esto, ¿verdad? O sea, interrogarle. If you don't mind, we have a few questions. Bueno, llave del robo. A wrench from this dealership was used to strip the wheels from a Packard last night, Mr. Dewey. A couple of Hispanics were seen taking parts. We've had a spate of thefts ourselves. Comes with the location. Thieving bastards to steal anything the minute your back is turned. Usar intuición. Eliminar una respuesta. Cuesta un punto de intuición. Preguntar la comunidad. O sea que nada de verdad es mentira, es duda. Le meto duda. What are you hiding, Dewey? Spill it. You don't want the LAPD getting too interested in this place. Se ve sereno. So I hire a few illegals. It's cheaper than hiring returning GIs. They have less attitude. Downside is they're a little light-fingered. Llave del robo, coche, está bien. Paradero Delgado. Relación con el de este. Where can we find Delgado? Delgado. I don't know. Sure as hell isn't here. Intuición. Duda. Address, Dewey, or my partner shoves her head in a car door. Okay, all right. Apartment 3, 103 Hill Street. Este que está And mintiendo. tell him from me, if he ever shows his face around here again, I'm gonna kick his butt from here to Kingdom Come. Packards are great cars, but this doesn't look like the kind of place favored by foreign embassies. How do you know about this? I don't know Valdez. The embassy bought the car. All I know is he must know a quality car when he sees one. Mentira. And I know a shyster when I see one. You and Valdez are in this together. Me and Valdez? I hardly know him. Valdez wouldn't wipe his shoes with me. Patcar robado. Documentación. Acá está. Daniel Duran. El diario. Juan Francisco Valdés. La libreta. Porque después no hay nada.
Me meto libreta. Porque, obvio, libreta de Valdés. We found your contact details in Valdez's notebook. He had to be calling Daniel you for Duran. something, Dewey. La libreta. So I met Valdez in a bar. We cut a deal and he bought the car through the embassy. I cut him some change on the side. It happens all the time. Thank you for your help, Mr. Dewey. No problem. God damn that kid. I'm just an honest car salesman. Seems like you just don't know who you can trust these days. Going to movies, Dewey. You're missing your calling. Time to visit Gabriel Delgado. See how good his excuse is. ¿Será que puedo hablar con él? ¿2008? ¿Se puede robar? No se puede interactuar, no. ¿Esto para qué entrega? Para mirar nomás. Combustible. No. Residencia de Gabriel Delgado. Casi. Se me que me cuesta eso plata. Chocarle a la gente. You read this story in the Examiner about the Navy developing three-dimensional movies? What's a dimension? You know, like a graph. Vertical axis is Y and horizontal is X. Well, that's clear as mud. Third dimension would be Z. So things will be popping out of the screen. That's ridiculous. It'll scare people out of the theater. God's name would want that. I don't know. People scoffed at the idea of talkies and color. Look what we have now. All units, shots fired, ops needs help. Shot tower on Valencia. Shot tower on Daniel Valencia. Duran. Shots fired, ops En needs resumen, help. el tipo contrata extranjeros porque le sale más barato y según el testigo los ladrones son latinos. Ah, cierto. Podría ser. ¿Por qué me marca? Pero ¿cómo voy a llegar ahí? ¿Yo estoy? ¿Dónde? ¿Dónde estoy? Concesionario. ¿Pero dónde estoy? ¿Acá? Espera un ratito. Daniel Duran. ¿Qué es el signo de interrogación? Ahí. El signo de interrogación. Espera, te voy a mostrar. Vehículo oculto. Son vehículos ocultos. Hijo de pucha, como... Enorme mapa. No, no te debería que haber chocado. Mamma mía. It's a luxury that any woman can afford. Just a few cents a cake. Now that's thrifty. With its flower-like fragrance, it's a Daniel Duran. De seguro son extras del juego. Tal vez para
Eso te lo van a descontar del salario. Exactamente. Yo quería que pase y le metí. Y ya sabemos cómo es el peor detective de Estados Unidos. Okay, let's see what Gabriel has to say for himself. I just hope our Archangel hasn't already flown. What the hell is this guy doing? Bueno. Where do you see a number 3 marked on that door? Embarazada. Yeah. LAPD, ma'am. We're looking for Gabriel Delgado. Gabriel? We're from the police. Policia, you understand? Yes, I understand. Would you come inside? Daniel Duran. What is your name? En la libreta hay algo sobre un tal Is Gabriel Gabriel. Delgado here, Ms. Rodriguez? No. Gabriel. What do you want with Gabriel? Is he in trouble? Stay where you are, Ms. Rodriguez. We need to take a look around. But he is not here. I have told you. Check out the surrounds. I'll stay with the broad. Y otra. So Ah, how la far bandera de along are you? Argentina. Ya de arranque. Nearly 20 weeks. Right. So how's it going to be when you go into labor and he's not around? Souvenirs are a dumb move. You are wrong about Gabriel. He will be a good father. Already he works hard to provide for us. Unless you help us here, Anna, your little one won't be seeing Papa for a very long time. Difficult to tell whether it's the suspect vehicle from the scene. Certainly Gabriel's pride and joy. It would take a smarter man than me to connect that. Incidental. I don't think this is going to help us. Serving breakfast for 2, Anna? You should have cleared up. Daniel Duran. Revisa la libreta y mira que dice algo sobre Gabriel, pero no sé si sirva de algo. A ver. Pistas. ¿Dónde? Mesa con separador en el departamento de Gabriel Delgado. O sea que ahora que yo encontré.
Pues nada, mi hermano. Por acá. ¿Cómo se puede? Intuición. Hey, keep it down, would you? My little girl just got to sleep. ¿Qué? Me fui para otro lado. ¿Qué estoy viendo ahí? Ahí está ya. La ropa. Daniel Duran. Gabriel tiene algo que ver. El testigo dice que los ladrones son latinos. Gabriel es argentino, también trabaja en el mismo lugar donde desapareció la llave y también su nombre aparece en la libreta. Sí. Ahora el tema es... ¿será que acá abajo no hay algo? Este señor. Por acá. Ah, acá está. ¿Cuál era el otro? La placa. No me acuerdo qué número era. Diplomatic license plates. Daniel Duran. Intenta buscar la llave a ver si está escondida. Voy a ver. I don't think so. ¿Y este hierro? Not everything here is going to be relevant. Nothing significant. Junk. Basura. La herramienta. Acá. Don't think this is anything. No veo nada todavía. Hasta el... Ah, acá están las ruedas Padcar. Looks like Valdez gets his wheel back. Y bueno. Después de este no la herramienta. No. Nada. Daniel Duran. Ahí hay algunas llaves. Sí he visto, pero no se puede...
Interactuar, ya apreté la X y no interactúo. Creo que You're in interrogar no. serious trouble, Miss Rodriguez. But Gabriel is not here. I have done nothing wrong. Móvil del robo de coche. Why did he steal the car, Anna? The customer insulted him. He has his honor, no? His honor, Anna? He said Dewey's friend tried to make a woman out of him. He no longer respects this man, Dewey. He took the car to show this maricón that he is a man. O sea que Jacob es el maricón. Tell us the truth, Anna. Has Gabriel been here? I haven't seen him for at least 3 nights. ¿Está mintiendo? What do you want? Está mintiendo. Daniel Duran. Desvía la mirada. Sí, está You mintiendo. keep lying to me, and I'll send you and your baby to jail. He lives here, but he hasn't come home. I swear it. ¿Viste? A ver. Su ojo a la derecha. What do you want? Enough, Anna. There are signs all over this place that he's been back. He was here last night. I have never seen him so angry. He went out to his shed and put some things in it. I don't know what, and I don't want to know. I love him. Daniel Duran. Te está coqueteando, jaja. Ahora está con miedo. What do you want? Matrícula. We found a license plate matching our stolen vehicle in the shed. Add in the assortment of parts, and we can make Gabriel for a dozen other thefts. It's time to get serious, Anna. You must ask these questions of Gabriel. I know nothing of these car parts. Duda. Duda. Then tell us where he is! If your baby is born in prison, Anna, the corrections officers will take it from you. You will see your son or daughter through a metal grate for half an hour a week. The start line is on 1st and Santa Fe. There is a spillway under the bridge that leads to the river. Many policia have wrecked trying to follow him. We'll put in a good word for you, Anna. As far as we're concerned, this sits with Gabriel. Start line. That sounds like a street race to me. It's gotten out of hand this last year. No wonder Delgado has such an eye for fine art. ¿Y ahora? We know where the kid is. Let's go stop these clowns and get them off the streets. Gabriel promised me. He promised me he would look after our baby. ¿Y ahora? He's a good man. You have to believe me. Y si era buen hombre, señorita o señora, futura señora, no iba a hacer lo que hizo. What do you think? ¿Dónde era? Acá. Shut down Delgado. Let's get moving. Me voy acá. ¿Qué pasa si golpeo acá? Daniel Duran.
Salió muy bien el interrogatorio. Sí, por suerte sí. Y esta vez, por mirar la cara, nomás me salió más o menos bien. Porque la primera interrogación hice muy mal. Qué pucha. Ay, pero ¿por qué es? All these people are vultures, officer. But you can tell me what's going on. We need to shut down the race and shut down Delgado. Let's get moving. Bueno, quería interactuar nada más. Nada más. ¿Carrera ilegal? Daniel Duran. Comisaría. Cada vez le vas pillando el truco. Sí, de a poco y gracias a vos también. Porque solo tampoco no iba a hacer tan bien las cosas. Vamos a meterle acá. ¿Sí? Comisaría central. ¿Y si me voy a... No, primero acá? ¿Qué pasa si me voy primero? Patio de... Ya no sé dónde irme. Me voy primero acá. Primero. ¿Cómo bajo? ¿Cómo salgo? Daniel Duran. Creo que Gabriel le gustan las carreras ilegales. Podría ser, amigo. ¡Mamma mía! Tengo que adivinar dónde irme. ¿Cómo llegué acá ya? What the fuck? Daniel Duran. Y por eso iba a robar el coche y cambiarle la matrícula. Ah. Muy inteligente de tu parte. Bueno, el tema es que ¿cómo carajo salgo de ahí? Daniel Duran. Para poder competir. Exacto. ¿Cómo salgo de acá? ¿Era acá? No, que me va a hacer mierda. ¿Pero fue? ¿Cómo yo vine acá? ¿Era acá? Acá. Oh, qué imbécil. ¡Oh! Otra vez destruí mi autito. ¡No! Estas bajame. Daniel Duran. Jajaja, iba en círculos. Me hace recordar a Driver. We have a Juan Francisco Estás Valdez. así pendiente. Sure do, Phelps. Your bird's an interview, too. And get this, he's wearing gloves and doing his best not to touch anything. Can you beat that? Sounds like we don't want to keep this guy waiting. It's this way. That's that cop. Seems like a decent guy. Bueno. Come on. I say we bust in there and find the goddamn evidence. Exit. Exit. ¿Qué? ¿Vamos? ¿Y qué hago? 1947, not 1927. Of course a girl can ask a fella out. I didn't want to arrest you.
Ah, About time. Are you the senior officer I requested? I'm Detective Phelps, and this is Detective Pikowski. Have you any idea how long I've been waiting to speak with you? I am needed back at the consulate, and you keep me here like a common criminal. All right, friend. Let's take a deep breath and start all over again. Mr. Valdez. Consul General. I insist on my full title. Compras goles. Robo del vehículo Consul consular. General, we have located your car. Can you tell us how it was stolen? It must have been stolen from the consul garage. Terribly inconvenient, of course. I want the perpetrator soundly flogged. Unfortunately, we Daniel don't do that Duran. here, your worship. Él es el dueño del carro. Ah, cierto. ¿Verdad? You didn't use the car last night? For dinner, yes. But it was back in the garage by 9. Mal. Está zapateando. De los nervios. Ficha de ventas Patcar. Where did you purchase the car? My secretary and driver arranged the purchase. A disreputable place, Dewey Brothers by name. As soon as I can have it arranged, I will have my Hispano Suiza brought up from Buenos Aires. Bought a Packard, Valdez? A snob like you doesn't drive an American car. I want answers or I'll smack you around the teeth. William Dewey offered me a substantial bribe to make a purchase at his establishment. It is not unusual to make this kind of transaction in the civil Daniel service. Duran. Tell that to the Esta Argentine raro evita la taxpayer. mirada. Sí, por eso puse duda. What the hell? ¿Y ahora? Gentlemen, your duty is simple. Return my automobile and thrash the perpetrators. I think Walter was a really nice guy. I felt that was tolerant. Ok. ¿Y acá qué se puede ir? Daniel Duran. Eso es todo. Por lo visto. Encuentra acá. A interrogar nada. You look at this clown. Sala de interrogación. I'm at a loss. We need to shut down the race and shut down Delgado. Let's get moving. I'm thinking of moving up to a 45. I want to stop him if you want. A fine gentleman playing in ballrooms across America. Mapa. Residencia de Delgado. Carrera ilegal. ¿Dónde? ¿Dónde voy primero? Daniel Duran. No sé por qué, pero no creo que sea un robo normal. Daniel Duran. Carrera ilegal. Acá voy. Carrera. Y... What kind of man leaves his pregnant girlfriend at home while he goes Podría off to play cards? Pregnant girlfriends aren't always a barrel of laughs. Everyone needs to let off a little steam. Some guys wouldn't come back home at all. Are you talking from experience? Podría ser. Because we shut one of these races down, no one springs up somewhere else. Kids used to steal cars to sell them. Now they just want to wrap them around a lamppost. The next 16-year-old I have to peel off the sidewalk, you're calling me. I've had enough of those to last me a lifetime. Paso largo. El detective más loco del mundo. ¿Será acá? Vamos a ver.
Daniel Duran. Es como si el dueño del auto hubiera pagado para que le robaran el coche y así cobrar un seguro o algo. Ah, sí, sí, sí. Podría ser también. Ford, that's Delgado right there. Daniel Duran. No sé, pero no confío, no está enojado ni nada. Quick, they're getting Cierto. away. Phelps, 1247. Requesting assistance at 1st and Santa Fe. Reports of an illegal street race. Stay on Delgado. Mierda. Get away. I'm gonna find you. Gonna lose him. A la mierda. Delgado is our boy, forget the other. ¡No! ¡Qué mierda! Daniel Duran. Rápido, Enough games, Phelps. Take this guy out. Rápido y Furioso 2000. Nunca terminan. Aparte no hay GTA. ¡No! Damn it, Cole, hold it steady. Lay into his wheel arches. Come on. ¿Le puedo pegar, no? No, pero ¿por qué hizo eso? Pero... Gabriel Delgado, you're under Pero arrest por... for Grand Theft Auto. Revisó la... Fuck you, puto! You just speak to the maricón. Valdez, I showed him. Now who's a man? I should have burned his fucking car. Qué locura. You got a foreign dignitary outed as a fruit and a kitty raper. El juego fue tan solidario conmigo que hizo automáticamente la misión. Ya abrí cómo era el capó del auto, que imbécil. Car dealer we're gonna let slide for the kickbacks, and a street punk car thief who sure as hell won't be taking liberties with other people's autos again anytime soon. That, Detective Phelps, is not a bad haul. You keep your chin low and your hands high, and you keep bringing me clearances just like that one. That's textbook policing, and we need more of it in this department. Albertín. Este caso me gusta un montón por la referencia a Argentina y la persecución. ¿Albertín? ¿Qué tal Albertín? Pensé que era Daniel. Ah, vos sos argentino, ¿verdad? Es evidente. Por eso. Y a mí no me gustó este caso porque... $305 a mi vehículo y daños a la ciudad $110. Me clavaron semejante platal. Pero por lo menos hice pistas encontradas 17 de 17 y preguntas correctas la mayoría. Bueno, ¿seguimos? Creo que seguimos. A ver. Ay, me estira un poco. Ay. El cónsul general.
Argentino cuando el reverso Patcar casi de una pieza. Daniel Duran. Te van a terminar quitando la licencia, jaja. y, y la verdad que sí. Hijo de... Sos un hijo de puta. Caso cerrado distinguida, 4 estrellas. El otro fue creo que 3, ¿verdad? 3 horas 32 ya estoy jugando. Y yo dije que iba a probar nomás. Vaya, vaya, vaya. Le mentí. Como dijo Arnold, creo que Arnold en Terminator 2, creo, mentí. You have any plans for weekend Liberty, Jack? My sisters have been working in Los Angeles in a bomber factory. They're coming down to visit. I'm meeting them at the station at 6. Good for you, Jack. Are they cute? My sisters, Hank. Attention! Final inspection before Liberty. Good job, Kelso. Albertín. Sí soy argentino, aunque este Are juego we no lo going pude somewhere, terminar y gentlemen? me quedé en el departamento de homicidios. Ah, ya. Me imaginé porque difícilmente que uno que no sea de la misma nacionalidad le guste. Bueno, un saludo para vos ahí, para toda Argentina entonces. Por lo visto muchos argentinos me están viendo mi en vivo, por lo Daniel visto. Duran. Hace un rato vi una opción de que si estás cerca de tu vehículo y presionas B, tu compañero conduce. Sí, ese ya vi, Daniel, sí ya vi. Sí mantengo. Si mantengo la... No, triángulo era, creo que era así. O sea que mi control triángulo. Y creo. ¿Por qué no terminaste, Albertín? ¿Por qué? ¿Qué pasó? ¿Se te quemó el videojuego? ¿La consola, la PC? Full inspection. It had better be exceptional if any of you want Liberty this weekend. A la guerra. Also, this carbine. A la War is guerra, dirty. mano. No, it isn't. Are you arguing with me, Kelso? Do what you need to do, Sergeant. You know the bore is immaculate. Weekend Liberty canceled. 2-day field drill. Clean this rifle. No. Do you know the penalty for insubordination, Kelso? Jack, don't do it. Forget him, Hank. He doesn't have what it takes. Are you two finished? Are you going to clean this rifle? No, Sergeant. Cole is right. I'm going to stop playing games and join a rifle company and fight the real enemy. Ah. Ajú. La pareja perfecta. The fuck. Pero espera un poco. Hace rato, antes de llegar a la carrera ilegales, yo podría irme en otro Alberti. lado. Lo jugaba en peores momentos en casa de mis padres hay desnudos, pero ahora tendría que darle una segunda oportunidad porque me termino gustando. Ah, con razón. ¿Y ahora cuántos años tenés? Cuando era menor de edad o algo así. Por eso, ¿verdad? Ahora ya sos viejo. Estaba yo haciendo la misión de ese anterior a este. ¿Y qué pasó?
había más cosas que hacer, pero yo pasé nomás ya la carrera ilegal y es lo que no entiendo. ¿Termina automáticamente? Vaya, uno sabe. Atropello mortal con fuga en el café Ray en el 208 en norte a Los Ángeles. Vayan a ver si hay un testigo que puede intervenir. Víctima de atropello café Ray, vehículo del atropellado. Albertín. Si era por eso tengo 18 años, así que no me considero muy viejo que digamos. Ah, no, sos re joven. Sos re joven. Yo pensé que ya tenía mi edad. Más de 30. No sé si usar este. El auto de policía o sí o sí mi Daniel auto. Duran. Yo creo que lo que te faltó es para ganar trofeos logros. ¿Verdad? Porque yo te pregunté dónde irme. Y yo, pero el tipo se va a subir, no me dice si me subo acá. Ah, me voy en eso. Está arreglado ya mi auto. Está arreglado. Bueno. Acá hay lugar de crimen callejero, no pienso irme hasta ahí. Café Ray. Y estas ¿qué? Las características de torres gemelas góticas de Batman de la oficina del registro se elevan sobre una cúpula a unos 15 metros de altura. Su vidriera muestra una cueva de montaña con plantas y flores y una lámpara de araña decora el vestir. ¿Pero para sacar foto o qué? No lo sé. Looks like the DA is going to press charges. And Rodriguez might do time. I'll speak to the DA. She suffered enough. I don't know, Cole. She's an easy make, and the DA likes to. Quiero leer y manejar. Tengo que manejar también. How do you do that? Mierda. I'll give him something better. Daniel Duran. A mí me pasó algo parecido, pero con el GTA 4 yo jugaba en medio de la sala y por eso mi madre no me dejó terminarlo. Daniel Duran. Por lo violento que era. Ah, ¿y vos, Daniel, cuántos años tenés? Te había preguntado. Ahora. ¿Y? Esta. Llegó el detective, el mejor. Para descubrir quién es el letro. Daniel Duran. 17 años. Ah, con razón. Ella cagaste. Detectives, over here. Bueno. Cole Phelps, traffic. What have we got? Because a white male named Lester Patterson walked out of the bar and into the street. Car hit over there and he ended up here, dead on impact by the look of it. Se murió en el lago. Have you canvassed Daniel the area? Duran. The only one with anything Abraham useful Paso to llegó contribute Fadu, is el the young mejor lady over there. detective del She lives condado. above the bar, Shannon Perry. No, it's not a stage name. Ni siquiera me estoy percatando lo que dice. Is that so? We'll take a formal statement later. Right now we're going to take a look around. El detective más despistado del mundo. Bueno. Sombrerito de Marty McFly. Nada. Phelps landed on his fake. Lo más chistoso es que Ended up here. ahí está un Struck him from behind. feroz muerto y yo primo agarro la gorra. El sombrero. ¿Y? ¿Para sacar fotos? ¿Qué onda? El cuello parece una madera, ¿eh? Mosquito de miércoles.
Acá nada. Híjole. ¿Qué hago? Albertín. Me salió en recomendados tu directo y por lo que veo tienes un estilo pausado y carismático. Ah, te salió un recomendado. Qué suerte. Qué suerte. Carismático. ¿Para mal o para bien? Gracias. ¿Qué? Yo la verdad que no soy, hablando de mí un poco, no soy tanto de, no sé desenvolverme tanto. Soy tímido, o sea que hace rato ya me dijeron para que haga un directo así, pero no me animaba. Daniel Durán. Si lo mismo me pasó a mí, tu directo de Red Dead me salió en recomendados. Ah, ¿en serio? O sea que depende del juego que juego. ¿O qué onda? Este ya se queda anotado. ¿Plata? $1. ¿Y qué hago? ¿Qué hago? ¿Ya está? Ya está. What have you got on the victim? From all reports, he was intoxicated at the time of the accident. I'll know how intoxicated once I've done the autopsy. Looking him over now, I'd say he died on impact. What about the chest wound? Isn't that inconsistent? Very common in auto injuries. Look for a car with a prominent foot ornament. Those things are killers. Bueno, informe del forense. Acá hay más. Body traveled a good 20 feet. Recorrió 7 metros. ¿Y qué hago? Ah, yo pensé que iba a hacer lo tuyo, estoy mirando. La sangre está muy lejos del cuerpo. Albertín. No estoy muy seguro de cómo funciona eso de las recomendaciones. Y está raro, la verdad, está raro. Daniel Durán. También yo, como soy muy fan de los juegos de Rockstar, YouTube me recomienda muchos videos Red Dead, Bully, GTA, etc. Ah, con razón. Ahí puede ser. Porque vos le estás metiendo mucho, viendo mucho de eso y tal vez por tu... Yo también. Por tu historial. Ahí creo que por el historial. Bueno, casi le beso ahí. Mira que acá adentro hay algo. ¿Cómo será? ¿Probar? L. No pienso usar eso. Miss Perry? Yes? I'm Detective Phelps. This is my partner, Detective Bukowski. Can you tell us what... ¿Puede contarnos qué ha pasado? Me acerqué a la I ventana came to porque the venía window because I heard people arguing downstairs. Albertín. discusión. Hace poco probé el Red Dead 1 en PC después de tantos años. Ah, no, tenés PC entonces. Y la verdad que se ve de maravilla. Yo me acuerdo en PS3 llegué a probar en la casa de un amigo. Probé nomás y me gustó demasiado. No, pero cuando eso no tenía yo PS3, Daniel o sea que Durán. tenía PC nada. Que yo sepa, muchos youtubers piden comentar en sus videos para que así YouTube los recomiende. No sé si eso afecte. Ah, creo que sí también.
O sea que estaba diciendo Albertín que llegué así a probar nada más. Y me gustó, pero yo tenía PC cuando eso. Y no podía obviamente jugar en PC. Pero la PS3 ahora me fijé y se ve horrible. Comparando con PC. El PC de la gran 7. Con la resolución 1080. Bueno, no sé ni qué carajo me dijo, no prestaste. Digámosle que de verdad. ¿Qué pasó luego? Vi un coche atropellado a ese pobre hombre y lo arrastró por la calle. Bueno, bien, eso fue de chiripa. Descripción del coche sospechoso. La discusión no oída. ¿Quién más puede decir eso? Well, there were two voices. A man and a woman. That's all. Duda. Why are you holding out on us, Miss Perry? I'm sorry. Por el I was gesto. hoping to tell my story to the newspapers. I'd like to get my picture in the paper. Trying to find work as an actress, and things look pretty difficult. Cough it up, sister. We don't have all night. People arguing? They were husband and wife. I could tell by what she was yelling. Intimate things. Very embarrassing for the man. Esposa de la víctima. Yo no sé si ni las pruebas, creo que me faltó más inclusive. Sí me faltó uno, creo. Alberti. En PC está descargado y usa la tecnología DirectX 12. Está... Daniel Duran. Está Ok, mintiendo. un hombre fue atropellado al salir de un bar posiblemente borracho y el coche se dio a la fuga. Why are you lying to me, Miss Perry? You've got rocks in your head. Why would I lie about the... No se fue a la mierda mi pregunta. En PC está arreglado y usar la tecnología. Sí. Se ve hermoso. Se ve hermoso. Ok, un hombre fue atropellado al salir de un bar, posiblemente borracho, y el coche se dio a la... Acá hice algo malo. Vehículo atropellado. Cartera del este. Encontrado cadáver en el escenario. ¿Qué hago acá? Víctima ebria, herida en el pecho causada por el adorno de un capó. Discusión oída. Tejido. Los testigos escucharon una discusión antes. ¿Qué hago? Está dudando. ¿Cartera? ¿Qué hago acá? Vehículo. Aren't you at least gonna try to catch the man that did this? Discusión oída. I need to go home now. I don't want to talk to you anymore. Thank you, Miss Perry. Your information has been very helpful. You can go now. You really think so? Daniel Duran. I hope you find Pues that no se driver ve and put him sospechosa. away. Sí, pero hice mal la pregunta al último. Dames, Phelps. Ay, qué mierda. Let's see what the patrons have to say. I'll take the bartender. You work the Ocúpate rest. tú del resto. Pero acá hay un diario. ¿Qué? ¿Se puede hacer algo? Para ver la noticia, psiquiatras famosos... No más. Courtney, come in. Have a seat. Come in. Thanks. How are you finding working at the clinic? It's, fun. Are you sure? Can I be honest with you? I would hope so, Courtney. Ñam. Hoping therapy would be more beneficial. Treatment can unfortunately be very long-term. So many of the patients here are addicts, Doctor. Many of them have been for years, Courtney. In the past, these people were condemned to sanatoriums. We can reveal the root of the problem.
and we have a chance to help. And until then, they stay sedated? Do I detect a hint of reproach, Courtney? I was expecting more, Doctor. Albertin. Me contagio el bostezo XD. A la gran ciudad. Part of being a physician, Courtney. ¿Por qué mensaje cancelado? Dijiste algo malo aparte. No, pero ya te leyó el bot. Many of their addictions are illegal. Oh, many things in life are gray, Courtney. What may on the surface appear to be illegal is actually of benefit to society at large. Bueno. I'm Detective Phelps of the LAPD. How can I help, Detective? Name would be a good start. Dudley Lynch. Hired help. I run the place when the owner ain't around. Where is the owner? He stepped out. Somebody had to take Lorna, Mrs. Patterson, home. Daniel Duran. Ya me tengo que ir. Fadu sigue disfrutando del juego y descansa. Gracias amigo. Y no te preocupes. Es tarde, muy tarde. Ya se la doy. Yo enseguida ya corto el en vivo. Gracias por ver, por acompañarme y Alberti. descubrir cosas. Me faltó la tilde en la O, pero justo después de borrar dije que me lo lee igual y es demasiado tarde. Ah, ya entiendo, Albertín. No hay problema. No hay problema. Igual si escribes mal, que no soy profesor acá de castellano para ir corrigiéndote. Atropello con fuga. Relación con la víctima. Miro. Lo veo muy tranquilo. No Atropello offense, con... fellas, ¿Qué? but having cops hanging around ain't exactly Pero good la for presencia business. policial no es buena para el negocio. What can you tell me about the Puedes accident? decirme. Not a lot. It No was busy mucho. in here. Está All I ocupado heard aquí was adentro, the solamente hay el choque. Ya me So olvidé, you ¿verdad? didn't see what Entonces no happened? vio lo ocurrido. By the time I got out there, it was all over. Nah. Relación con la víctima. Do you know the victim? Yeah. Lester Patterson. He's a regular here, or he was. Not one of your favorite Ahora no soy clientes favoritos. Lester was special. Pero no me callé. Not my kind of special. Ah, o Was sea, Lester drinking alone? No. He came here with his su wife. esposo. She didn't seem too interested in the booze, Que ya though. no parecía. Albertin. Me quedo hasta el final y es un placer conocerle. Gracias, Albertín. Igualmente. Igualmente. Discusión oída en el bar. A witness overheard an argument. Lester and Lorna. There's nothing like airing your dirty laundry in public, is there? Duda. Why was Lorna Patterson in such a hurry to leave? What is going on here? Lorna was pretty upset, so Leroy took her home. Lorna and Leroy are close. They've been talking about opening a new bar. Leroy? Leroy Sabo, the owner. Bien. Proyecto conjunto. How long have Lorna and Leroy been talking about this new bar? Who knows? I just served the drinks. Tira. Is Leroy really going into business with Lorna? You sure you're not covering for her? Me and Lorna? That man-eater? I wouldn't last a weekend with her. You're barking up the wrong tree there, partner. Acá ya me enredé. Cartera de Lester, Patty. Mira todo esto. You finished scratching around? I've got work to do before I close up. Qué mierda dice, man. You know the way out. Stalling just makes us more inquisitive, Rich. We'll get to the bottom of this, with or without you. That guy has a serious attitude. Un grave problema de carácter.
You get anything out of the regulars? They weren't giving too much away. They liked watching Lester and Lorna go a few rounds every other day. And Lester was a fan of the love tap. Para usar el teléfono. Operator, give me dispatch. Putting you through now. Phelps, 1247. How can I help, Detective? I need a list of dark red Lincoln Continentals. Just a moment. This is going to be quite a list, Detective. ¿Será que tengo que Cross-check for registered addresses. interrogarle? Top of the pile, anything from the downtown area. Around Bunker Hill. One moment. Fred Murray, 120 South Olive Street, between 1st and 2nd Street. Harris Jones, number 1 Dillon Lane. William Shelton of 738 West Temple Street. That's all for downtown. You've got that, Detective? Thank you. ¿Y si me iba sin usar el teléfono? Might call for some legwork, but it's better than nothing. ¿Qué iba a pasar? No sé ni por qué estoy entrando acá. A la parte trasera. ¿Y acá? What? So this is why everybody comes to Ray's. What the fuck? Parte trasera. ¿Qué hay por acá? ¿Qué pasa si subo acá, güey? La parte de la calle, ¿no? ¿Verdad? Parte de la calle, ¿no? Bueno, pues rajamos acá. ¿Por qué me da siempre a circunstancial? Un diario. Ah, mira. What the fuck. Esto fue el chiripa que encontré. Knife covered in blood. Could be a steak knife. This is a hit and run case, Phelps. Anyone could have thrown away a kitchen knife. In any case, we'll want tech services to scrub the alleyway before they bag the knife. Esto fue... ¿Quién te sacó foto? Oh, ya agarré. Ya agarré ese, suéltalo. ¿Puedo hablar, verdad? If olive oil comes from olives, where does baby oil come from? Me rajo acá. ¿Y si... ¿eh? ¿Se va? ¿Se va? Albertín. ¿Qué se suele jugar en tu canal? Careful where you step, Phelps. La última... O sea que yo juego de todo un poco. Te puedo jugar juegos retros. Por ejemplo, Mario me encanta, Donkey Kong me encanta. Me gusta Dios de la Guerra. Hace poco terminé el Dios de la Guerra Ragnarok, que me encantó.
Y estaba jugando el Red Dead Redemption. The station house and tap dance on your desk. Y como ahora estoy jugando esto. Mostrar todas las pistas, le meto, no importa. Acá. Pero acá qué hay. Pero sí, este ya le interrogué. O sea, interrogué. Voy a interrogar a un muerto. Sí, ya revisé. Bueno, permiso de conocerles. Bueno, ¿pero qué? ¿Cómo? ¿Qué pasa? No, cancelo. Ahí está. Bueno. Y acá. Alberto, ya habías. podrías hacer directo jugando contra. Sí, contra me encanta, pero ¿cuál? El de la NES. El Family, el clásico Family. Ese clásico sí me gusta. Creo que nunca hice. No me acuerdo. Bueno, acá no. Pero ¿por qué acá me marca? O hacía falta más. Está raro, acá. ¿Por qué me marca ahí? ¿Qué tiene este tipo? Another day, another dollar. Albertin. No sé ni El qué. primero en la versión del Family y que no lo conozco porque solo conozco la versión de NES del primero. No sé si el primero en la versión del Family. Albertin. Que no lo conozco. Porque solo No sé conozco. si es el mismo. El NES y la Family es la misma cosa. El clásico contra ese, la verdad que ese me gusta más que el 3. No sé qué tiene este tipo. Bueno, me voy. No sé, la verdad que no sé. Me voy. Este era mi auto. Este era mi auto. O el otro. ¿Cuál era? ¿Este? No. Este. Albertin. Yo jugué el Classic y el 2. El clásico y el 2. El 2 era, o sea que era prácticamente el mismo que el 1. Y está espectacular, espectacular. Café Ray. Me voy a ir primero. ¿Por qué me... ¿Qué? ¿Por qué me marca acá? Café Ray. Ah. O sea que... ¿Y es del Café Ray? Sí, ya entré ahí. Entiendo qué pasa.
Me voy acá. Te juro que no entiendo por qué me habrá marcado. Como loco el tipo. Residencia de Murray, azul marino, el dueño. Gremlin strikes again. Let's get out of here, Phelps. Vamos, pero... bueno. ¿Qué hago con esto? Chap. ¿Qué? ¿Entro acá? Tampoco se puede. ¿Pero qué hago? Subo. We gotta track down that Lincoln, Phelps. We find the car, then we nail the driver. Albertín. Ahora que me acuerdo me la pasaba respondiendo los llamados de radio y haciendo casos secundarios. Me la vas a responder los llamados de radio y haciendo casos... Ah, eso es lo que te dedicaba. Qué loco. Jugador. Te juro que no entiendo qué hacer. Tengo que entrar acá. You wait. 5 years from now, all our jobs will be done by robots. ¿Qué me dijo el tipo? Isn't he a cop who won the medal and is solving all the cases? O sea, encontrar nomás vehículo, ¿qué onda? ¿Qué pasa si no le llevo? So the wife was there when it happened, but then left the scene. You're right. That's pretty unusual behavior. She could be in shock. This house some people do some strange things in war. Maybe she doesn't give a fuck. According to the patrons, her old man is a piece of work. You don't think, Phelps, the guy was run over. Albertín. Aunque Alien War solo lo jugué en PC y para mí es hermoso ir conduciendo por ángeles de los años 30. La verdad que está espectacular. Espectacular. Más por la conducción. ¿No? ¿Qué hago acá, hermano? ¿Y ahora? Fiscalizar, ¿no? Ah, Yes? hace rato. Hello? Mrs. Patterson. Is this about my husband? We're investigating the incident, ma'am. I see. Come in, won't you? Voy a barrer un rato. ¿Sabes qué puedo echar? No. Está duro. Can you tell me what happened? What's to tell? He got hit by a car and now he's dead. You don't appear to be too upset about the fact. Lester and I met on a furlough in '44. We got married that weekend. People don't understand it now, but that happened a lot back then. I see. So you probably did well to stick it out this long. What's that supposed to mean, mister? I think it's about time you left.
I have someone here, I and beg your pardon? You're gonna have to run that one by us again, sister. It's okay, Lorna. I'm Leroy Sabo. Well, well. Nice to see you're comforting the grieving widow, Mr. Sabo. All right, wise guy. Do you have any intelligent questions you would like me to answer? You can confirm Mrs. Patterson's story. Lester lost at cards. He was kind of hard to control when he lost his temper. He turned without looking and walked right out in front of the car. It wasn't good. What's your relationship with Mrs. Patterson, Mr. Sabo? We're friends. Good friends. You expect me to believe that? Look, I was filing for divorce. Mental cruelty. Lester could be a mean son of a bitch. And Lester knew about that? No, I hadn't told him. Well, hasn't this worked out well for the two of you? I feel almost bad for busting in on this little rendezvous. Bueno, atropello. Está muy sereno. How did the car come to hit Lester? He walked straight into the path of an oncoming car. Mentira. You're lying, Lorna. You pushed him in front of the car. You think you can prove that? I suggest you arrest me now. I would have loved to push him under a car many a time, but not this time. Ah, la acerté. No. You were arguing in the bar and on the sidewalk. We're always arguing. So what? Admit it, you were baiting him, pushing his buttons. We can easily get the full story from the regulars in the bar. All right. Lester was playing cards out back. He lost, of course, and wanted back in. He suggested I earn the money on my back to get a mistake. That was the proposition he was putting to his so-called buddies. So maybe I was a little angrier than usual. Let's just say I took exception to his idea. Bien. Sopa de chiripa. The bartender said that you and Leroy were planning to go into business together. Can you explain how you'll get the money to do that? I have a little money saved away. Mentira. Being economical with the truth, Lorna. You want to back that up, little man? You really don't have any idea, do you? You're making a royal fool of yourself here. We're leaving, Lorna. But this doesn't add up. We'll be keeping an eye on you. Un teléfono. Falta el teléfono. Albertín. Falta lo de la mesa de apuestas. Operator, message for KGPL. ¿Mesa de apuestas? Putting you through now. Cole Phelps, badge 1247. ¿En el mapa? Café Ray. Albertín. En el bar. Acá en Café Ray. Ah, mesa de apuestas. Bar. ¿Cuál bar? Me perdí. Core. ¿Qué? ¿Qué es eso? Core 810 soft stop. ¿Para? ¿Para qué es eso? En el bar. ¿Dónde está el bar? Me perdí. Albertín. Habías descubierto una mesa redonda con fichas de apuestas. Albertín. NN Café.
Ah, sí, ya me acuerdo. Pues yo había apretado cosas. Ese X, quería interactuar en la mesa y no me andaba. No me salía Just nada. one detective from the coroner. Message reads, Phelps, see me at Central Morgue immediately. Results of the Patterson autopsy. Thanks, ma'am. Pude al depósito central. ¿Qué pasa si...? Ah, justamente... ¿Qué? Seems irrelevant. Hijo de... ¿Qué tiene que ver eso? Albertín. Ah, entonces algo debió de faltar porque la mujer estaba muy nerviosa al final del interrogatorio. Ah, acá hay un cuchillo. Tal vez si elegí el cuchillo ahí le va... Porque era el mismo cuchillo. ¿O no? Sí, estaba nerviosa. El tema es que... no sabía cuál elegir. Exactamente. Don't think this is any use to us. Optimistic, Cole. ¿Qué? Se estaba bugueando ahí mi socio. Tremendo bug. Y bueno. Nos rajamos. Nos rajamos. Al menos Alberto. uno acerté. Axse. Café Ray. ¿Por qué Café Ray me sale Ray? Albertín. En la silla tenía que estar. Ah, Albertín. sí, sí. El man. Cierto. Se quedó ahí parado. Mierda lo que hice, Ray. Un accidente de imbécil. No sé si subirme acá, weón. No haga. Salte. Ah, no era acá. Residencia de Jones 5:40. 5 de la mañana. It's not our vehicle. This thing's been gathering dust for months. Let's try the next one. O sea, no es este. Quiere decir que no es este. Y tampoco se puede entrar. Entonces nos rajamos. Automáticamente se estaciona bien mi auto. Mapa. ¿Qué me sale de depósito central? Pero miren mi diario. Albertín. Faltaba que el auto se repare solo. Imagínate ahí un bug.
Disco de oro. Bueno. ¿Qué hago? Objetivo del caso. Localice el Lincoln sospechoso. Acude al depósito central. Lugares. Residencia de Shelton. Fijar. Ahí está. Acá cerquita nomás yo pelotudo. Casi le atropellé a mi colega. El tío, el sombrero ahí del tipo ahí está traspasando todo el techo del auto. Y la llave no existe. Cosas de videojuego. That's the son of a bitch right there. William Shelton? Yes. It doesn't look good, Alberti. Shelton. You packing your bags Ni and cuenta making me a di de run esa for it? falla. Ah, mira. You know Yo sí why, estaba right? viendo. Yes. The accident. We've got witnesses who can put this car at the scene, not to mention the physical damage. This is open and shut, Shelton. Ay, ay, ay. That coward thinks he can run from everything. Mira con güey. Lay into his wheel arches. Come on. Enough games, Phelps. Take this guy out. Mierda. No wonder he killed someone driving like this. Don't let that asshole get away. Mierda, no sabía dónde. No se queda. ¡Muere! ¡Ay, no! Me jodió. Me jodió, me jodió, me jodió. Sal, gente. Head into the station. Go on. ¡No! Silas. Quieto. How does a vehicular Parece que manslaughter le rap acusamos de sound, homicidio Shelton? involuntario I Shelton. hit him. I admit it. I just panicked, but it El wasn't pánico my pero no fue fault. culpa What do mía. you mean? The guy jumped right out in front Se of me ha me. hecho encima, He salió came de out la of nada y no nowhere. pude There's reaccionar. nothing I could do about it. Why didn't you stop? I've had accidents before. That's it. Parece acabó We're el done disco, here. se va a enamorar de DA usted. is gonna love you. They weren't all my fault. I'm a surveyor. I need my license for my job. There were people around. A woman and a man were standing right next to him. I thought they could get him to a hospital. I'm telling you, it's not my fault. The guy is dead, Shelton. You can't be serious. William Shelton, you're coming downtown. We need to talk about a manslaughter charge. ¿Qué lo... ¿Eh? ¿Y el tipo? ¿Dónde está el tipo? Depósito central. Café. Seguro que no entiendo. Pattison, Jones. Bueno, me voy ahí. All units, officer needs help. 333 South Main Street. 333 South Main Street. Bueno, acá me voy primero a hacer extras. ¿Qué pasó ahí? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Me voy a hacer extras.
¡Maldición! Fue chiripazo. ¿Verdad? Ok, ok. ¿Cuál es la situación? Me están disparando el trasero. 3 guns locked themselves in with 2 hostages. I tried to go onto the front, but the place is a fortress. I nearly got a mouthful of lead from my trouble. All right. I'll see if I can get in through the back. All right, I'll stay here and keep them busy. Let's go. Front back. Bueno, corriendo por la parte trasera. What the fuck? ¿Y ahora? Privado. ¡Ay, mamá! Otra vez voló mi sombrerito. ¡Epa! ¡Epa! Está arriba el otro. ¿Qué onda? Stay in cover. Quick, up the stairs. Get after him. Ah, no. Está arriba. Recién me di cuenta que tengo balas infinitas. ¿Puedo cambiar? Ahí está. ¿Dónde está el tipo? Arriba. No, no te puedo creer. Put the weapon down now. Incapacita sospechoso. You want to back off right now. ¿Pero qué hago? No. Pero no apunta. ¿Qué pasó? No apunta. ¿Eh? Regresa a su ubicación. No se puede guardar. Alperista. El tema es ¿cómo le apunto? Pero no me dio opción de apuntar. ¿No se puede entrar? Casi. Casi. ¿Y acá? Alberti. Te recomiendo cambiar de traje en los tiroteos por las habilidades. Ah, también. Consigue 2 trajes y que te lo planche. Pega fuerte y resiste más los golpes. Dispara mejor con el garán. Este. Meto este. ¿Qué cosa? Quick, up the stairs. Get after him. Y
Bueno, el tema es que yo no sé cómo Put the weapon apuntar. down now. Put your weapons down and your hands in the air. You want me to paint the fucking sidewalk? ¿A dónde apunto? No veo. Stand down now. ¡No! Fue que... totalmente difícil. ¿Cómo voy a adivinar dónde apuntar? Ah, ya no quiero hacer más. Me voy directamente a hacer... ¡Epa, señor! No, no me voy a quedar hacer. Me voy. ¿Qué pasa? ¿Sí? ¿Murió? ¿Murió el tipo? O este tiene que morir luego. Igual voy. Ah, pero tiene una fortaleza, digo. Murió acá el... ¡Qué mierda! Come on, let's get around the back. Ay, no quiero hacer más. No quiero hacer. Ya no quiero hacer. Me voy. Se muera el tipo. No sé si me voy solo, ¿qué va a pasar? ¿Pierdo? ¡Epa! ¿Qué pasa si me voy? Yo ya perdí 3 veces. Sospechosos han huido. ¿Y? Para continuar. ¿Qué es esto? Me voy hacia acá porque sí o sí me obliga a hacer la misión y yo no quiero hacer. No. Eso fue el Chiri. Los Ángeles Country Morgue. Ah, la morgue. En la morgue. Albertín. Tremendo volantazo. ¿Te gustó? Te aviso que fue 2 chiripazos. Por ambulancia. El amor. Hey, we can put the driver in front of a judge in less than a week. You'd be making a big mistake. Run that by me again? The victim was dead before the car hit him. 2 puncture wounds to the right side of the thorax. Second puncture reached his heart. You're kidding me. Been doing this job 23 years, son. No one's ever laughed at one of my jokes. He was stabbed to death? Long, sharp knife. Length of a bayonet. We found a knife in the alleyway. Where is it now? Was it bagged? By Patrolman Kaplan. Perfect. I'll get you a definite match. Jesus, we got him. Murder 1. We were right there and they tried to stare us down. Now they'll both get the gas chamber. We have the knife, we have the coroner's report, and I bet we could roll Sabo as a witness. Let's bring her in.
sea, tengo que irme, ¿verdad? Hola, señor barredor. Oh, one of these days. Bueno, mi amigo. Ah, es... O sea, en este. Ah. Teníamos que... ¿Qué? Ah, teníamos que... Ya choqué de golpe. ¿Dónde? ¿De nuevo acá? Albertín. Te barrió el traje. Me barrió el traje. No entiendo. No entiendo. Sale. Metía sirenazo y para... Ahora ya necesitamos refuerzos enteros. Se cuadra, se tiro. Alberto. El barde te lo barrió como gesto de saludo extinto. Ah, ya, ahora sí entiendo tu chiste. Hijo de... ¿Y ahora? Be careful. No sé dónde. Ah, este era la escena del crimen. O sea que... el accidente. Crimen, no sé. ¿Y ahora? Ah, no. Este no. No. ¿O este repite o...? Ah, repite. ¿Cómo salgo? ¿Cómo salgo? ¿Cómo hablo con...? Hola, señor. O tengo que buscar el... Acá había el que me dijiste, Albertín. Pero no se puede interactuar en nada. Buenos amigos. O este era el cuchillo. Tenía que traer. Toqueaba acá, mano. Ah, mira. I doubt it. Lo dudo. ¿Qué hago acá? ¿Qué? ¿Pero qué? ¿Qué voy a hacer acá? Suéltale, mano. Ya otra vez agarra. Suéltalo. Albertín. ¿No será que hay que ir a la estación de policía a por el sospechoso? Estación de policía.
Pero voy a hacer mi... Voy a primer lugar, residencia de los Patis. Ok, ahí. Cada ratito me sale verificar tu identidad, no sé por qué a cada rato me sale mi... No sé por qué me sale eso. Bueno, ahí. Vamos, amiguito. Dale. Tengo que... Residencia. Ahí está. ¿A dónde acá? No. ¿Y ahora? ¿Qué se esconde? O sea que yo vuelo acá. Fumar, Spoken to the coroner, Mrs. Patterson. He confirmed your husband's cause of death. We'd like you to come downtown and answer some questions. It wasn't me. It was Leroy's idea. Leroy stabbed him. I had nothing to do with it. Where is Leroy now? He's in the bedroom. You're very good, Lorna. Put the gun down, Leroy. If you do something stupid now, you don't stand a chance in front of the grand Nice of jury. you to give me up, sweetheart. All that whispering in my ear telling me how we had to get rid of him, how good it could be, all the money we could claim, all that planning, how to get him into the street, how to make it look like an accident. For God's sake, you had Leroy, all shut the up. bases covered, baby. I had nothing to do you with it. think I'm gonna fry for you, He's a Lorna? crazy man. Shoot him. Shoot him for God's Me va a matar. sake. Too late, Sabo. Vos sí, man. No sé si le mato o le agarro. Mamma mía, no es imposible. Mierda. ¿Será posible que así sea tan malo? ¿Dónde? Last chance to surrender, Sabo. ¿Qué hago? You stay back. I'll ice this one. I don't care. Put the weapon down now. Help me. De pura... ¿Qué pasó con la chica? ¿Qué? ¿Se quedó ahí bugueado así? You look spooked, Phelps. I thought you'd been under fire before. It never gets any easier, Bukowski.
Yo le podía haber arrestado ya cargando esa barrita así. Pero So, I give you a hit and run, you bring me back fraud, conspiracy, and first-degree murder. This is how a good detective operates, Phelps. You take nothing at face value. You keep digging and asking questions until you get to the truth. You got some sharp elbows on you, detective. I like that. Keep up the good work. bueno, yo hasta acá llego porque 4 horas 47. Muchísimo. Informe del caso cerrado, meritoria. ¿Qué? ¿Y ese sonido? ¿Se huyó? ¿Qué está pasando? Igual al testigo te hubiera dado una mejor descripción del vehículo sospechoso si lo hubieras manejado mejor. Sí. Bueno, hasta acá llegamos con Albertín. este juego. Tremendo 4 horas. La verdad que tremendo y casi 5 horas. En la pantalla de YouTube me está saliendo verifica tu identidad. Para continuar necesitamos confirmar tu identidad. Esta capa de seguridad adicional sirve para proteger tu cuenta, me dice. Y me sale cada 1 hora. Y ahora le metí siguiente para que me tire la verificación y me sale cualquier cosa. Me suele tirar el número, entonces no, me viene el celular y ahora me dice información, pero bueno. Y para finalizar tendré que finalizar con el OBS porque no me deja cliquear en YouTube. Bueno amigos, gracias por ver, acompañarme y mañana estaremos haciendo más en vivos. Suelo hacer a partir de las 10 horas. Creo que con Argentina estamos iguales. Así es que amigazo Alberto, como te quieres que te llamen, pero gracias por la compañía. Por suerte que YouTube te notificó y estamos hablando. Bye bye. Albertín. Nos vemos.